Sala Jure. A jiita konnaŋ konko le kaŋ wo Sala, ya Muhammadu Sala Jurelu, Sala Jurelu. اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق. Muhammadu Teeroo Jurelu, Sala Jurelu. الذي خلق الإنسان من علق. Kuntiyo Teeroo Jurelu kuno, Sala Jurelu. Ya baraka. A jiita konnaŋ konko le kaŋ wo Sala, ya Muhammadu Sala Jurelu, Sala Jurelu. Janna, janna, janna. Ala Mansa la janna, ya alamina, jannatul mawa. Baraka. Ala jala janna, neemoo le be n ye janna. Ala Mansa la janna, la ti alamina, jannatul mawa. Arijanna, arijanna, arijanna. Ala maŋ ali bee so la janna, la ti alamina, jannatul mawa. Arijanna kiiroo le be n ye janna. Arijanna kiisoo le be n ye janna. Arijanna tankoo le be n ye janna. Ala Mansa la janna, la ti alamina, jannatul mawa. La baraka. Arijanna, arijanna, arijanna. Ala maŋ ali bee so la janna. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى. سبحان الله بكرة وأصيلا. اللهم لك صمت وعلى رزقك أفطرت وبك آمنت، فاغفر لي ما قدمت من ذنب وما أخرت. يا رب العالمين، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Baadiŋolu, salaamullahi alaykum. Ŋa ali kontoŋ ɲiŋ kari buuɲaariŋo la. Ɲiŋ karoo meŋ ye a loŋ ko a be seneyaariŋ. Ɲiŋ karoo meŋ ye a loŋ ko ate le ka n na junuboolu konkoŋ baloo bala. Ate le ka n sutuyandi n daalaa Mansoo la, jalla wa ala, subhanahu wa ta'ala. N be Gambiya diŋo bee kontoŋ na, salaamu alaykum. N be lamoyirilaa fanaŋ bee kontoŋ na, salaamu alaykum. Baadiŋolu, n si Mansa Talla tentu. Kabiriŋ tumoo meŋ na a ye n buuɲaa, a ye n ke kiilaa mantoo ti, sallallahu alayhi wa sallam. A naata muru kotenke a ye n buuɲaa, a ye n ke misilimoolu ti, a ye n buuɲaa, a ye n ke hadamadiŋolu ti mennu ye hakkiloo soto. Ala maŋ tu jee. Hadamadiŋo, Ala ye a siifaa bee le dadaa. Bari ntolu keta buuɲaa moo baalu le ti. Surtout ntolu mennu ka n faŋ kumandi ibadallah, Ala la joŋ senewolu. N na mankutoo to, n keebaaroo to, aniŋ n taarambuloo to, niŋ fookumoolu, a bee ɲanta finti la jee le ko ntolu mu moolu le ti mennu ye a loŋ ko ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر. Ɲanta ka ɲoo yaamari, ka ɲoo fatandi, ka ɲoo teetee fo janniŋ kumandiroo be futa la m ma, bijaahil Seydil Mustafa, kiilaa la duɲoo kaŋ, aniŋ Ala Taalaa la keeroo. N naata doroŋ puru ŋa domandiŋ kacaa, ko n ka faama diyaamoo la ɲiŋ sunkaroo kono, bari ɲiŋ sunkaroo mu kari le ti, a karoo buuɲaa, a warata baake le, a sotoo duŋ maŋ diyaa, saŋo kono siiɲaa kiliŋ ne mu. Wo le ye a tinna n fanalu ka diyaamoolu talaa, n ka n na waatoo domandiŋ ke Ala ye. Bari ntolu ka saŋo bee diyaamu politikoo la. Bii mu ɲiŋ duniyaa kuu kenseŋo le ti. N si too domandiŋ fanaŋ ke noo Ala ye, i si a je n si domandiŋ soto noo laakira. Niŋ n be bunjaŋo loo kaŋ duniyaa. Daameŋ ye a loŋ ko n be a tu la jaŋ ne, i ye tara n maabo dinkandiŋ kono. Daameŋ ye a loŋ ko moolu be n fili la jee, i te lafi la puru ka kata n na lookuŋ kiliŋ koolaa faŋ. Woto n si dulaa ɲini, dulaa meŋ ye a loŋ ko n ka taa daameŋ, daameŋ ye a loŋ ko a te murunnaŋo te ke noo la jee. N si jee dookuu a ye seneyaa, n si jee dookuu a ye beteyaa. Baadiŋ Gambiyankoolu, n lafita puru n niŋ ali ye kacaa domandiŋ. Kumakaŋolu mennu be janjandiŋ social media kono, kumakaŋolu mennu be fo kaŋ. N ko, ali n kana naafikiyaa faasaa. Hani i ye nte koŋ, nte mu kiliŋ ne ti. Bari i la nte koŋ maŋ ɲaŋ na a tinna ŋa bankoo bula a ye tiɲaa. N bee le denta wo la. A ka munta le fo a koridaa be ɲaameŋ. Meŋ mu suutiyo ti, niŋ wo konnanteeyaa ye a tinna, i ye lansaŋolu bee bula jee, bee boyita. Beeyaŋolu be duŋ na ali la kankaŋo kono le de. Anduŋ a si ke noo faŋ niŋ ali la koridaa faŋo sutiyaata wuloo la faŋ, suluwolu niŋ saalu niŋ feŋ koteŋolu fanaŋ bee si duŋ noo koridaa kono le. I ye a ŋaniya meŋ, i ye meŋ na kuwo dimiŋ na, a ye a tinna i ye lansaŋolu fili jee. A si ke noo a te wo kiŋ na faŋ, a si i diŋo kiŋ, a si i la musu kiŋ, a si i faŋo kiŋ. Hadamadiŋo ɲanta ka sii ka ɲiŋ miira. Ko n bee le denta Gambia la. President Barrow bii, a tapaleyaa wo, a tiliŋo wo, fo ate le gaɲeeta wo, fo ate le maŋ gaɲee, i ye a loŋ. Saayiŋ niŋ n ko ŋa wo dunoo tu Ala bulu, ali ŋa n buloo kafu ɲoo ma ŋa bankoo dookuu. Ali n kana soŋ Barrow ye a tiɲaa. I ye a je kuu kiliŋ be wo fo la Gambia oppositionolu ye. Waati wo waati n ka a je niŋ Barrow ye kuu ke a maŋ beteyaa, moo bee ka wuuri wuuri, Barrow, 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 Barrow. Wallahi, niŋ Barrow ye a kendemaa ke, wo nte atolu la kayiroo ti, wo nte ali la duwaa jaaboo faŋo ti faŋ. Because Barrow ye ali jamfaa le. Ali a bula a ye a bee tiɲaa. Ali a bula ate ka kara ke kuu doroŋ, ate kara ke jawoo ke doroŋ. Barrow nte wo dammaa, dammaa, dammaa. Fatoumata Jahumpa Ceesay a be a ke la vice president le. Wara a ye Bala Gaba Jahumpa naati. Wara a ye feŋ, a bee naati, a bee. Nte dammaa, dammaa. Come on, for crying out loud. Barrow mu a fansuŋ keebaa le. So niŋ ate ye a feel ko a ka ɲiŋ ke le puru ka moo le kamfandi. Bankoo bee le denta a la. Barrow luŋ miŋ na a sii la, a be bo la presidentyaa la, Alamaa Ala ye a siimaayaa. A diŋolu be tara la baluuriŋ Gambia le, i be kumoolu moyi la, meŋ ye a loŋ ko a te diyaa la i tuloo ye, i te kuu noo la jee. Hadamadiŋo, i la baara kuwo, ite keebaaroo, wo mu i faŋo le ti, i faŋo le ka i faŋ kiitindi. Wallahi, nte maŋ a fo de, Ala le ye a fo. فأما من أوتي كتابه بيمينه فسوف يحاسب حسابا يسيرا وينقلب إلى أهله مسرورا. N bee ka wo le duwaa. Moo te soto la misilimoolu kono, waraŋ hani naafikoolu kono, waraŋ hani kaafiroolu kono. Woto n bee le lafita ka n na kitaaboo muta n bulu baa la. N bee le lafita ka n na kitaaboo muta ye a karaŋ ŋa kontaani. Woto ali ŋa a kata baŋ. Ite be NPP wo, i be UDP wo, niŋ ŋa n na politiki ɲoosaboolu ke fo n pareeta, ali n bee ŋa ɲaa tiliŋ bankoo la taaɲaatoo la. Woto a ke kuu noo la. N maŋ a koŋ de. But President Barrow, woto a ke kuu noo la. Ala maŋ tara sii noo la. Ate be meŋ wo meŋ ke la, ate be a miira la wo le mu kendemaa ti. Ate be kara la moolu je la le, i ka a kajafi doroŋ, a ye ɲininkaaroo ke, muŋ na ŋa muŋ ne ke. A te a loŋ na a ka meŋ ke. A sondomoo te a faŋo bulu, a be Ala le bulu. A ye wo Ala le jamfaa. A maŋ Gambia jamfaa de, a maŋ ntolu jamfaa. President Barrow ye laahidoo le dii. A naata opportunity je, ate fee opportunity le mu. Ŋa tara ɲiŋ maraloo la fo waatoo meŋ diyaata n ɲe. A ye wo laahidoo tiɲaa. Wo nte ntolu ti. Ntolu niŋ President Barrow ye laahidoo meŋ ke, ntolu ŋa n taa timmandi le. N fele n be i tambindi la, n be dictator le kele la, moo tajiroo le mu, mansakewo le mu, tajiroo le mu, niŋ a kamfaata ka moo faa kele de. N be i londi la a fee, bari n be i defend la le. Hani sojaroolu maŋ i maakoyi, n be bambulee kooma, n be i faasaa la. That is what ntolu ŋa meŋ ke Adama Barrow ye. Ŋa a faasaa, ŋa kuwo bee ke a ye. A la baadiŋolu wo tumoo, doolu be i kono, wolu ko ntolu ŋa a bondi sadaa le ti pour Adama Barrow, Yaya Jammeh ye a faa. Bari Ala maŋ naa wo ke. N kaŋo jaŋayaata. President Barrow naata Yaya Jammeh boyindi, boyindiri ɲaa seneŋ. IEC ye i la kuwolu ke le, yes. IEC wolu kabiriŋ wo waatoo le mu, IEC ye jenkoo dati. Bari wo be IEC fanaŋ niŋ Ala teema. Ntolu ŋa President Barrow ŋa laahidoo le timmandi a ye. Wo laahidoo saayiŋ, muŋ ne ye laahidoo ɲiŋ tiɲaa dati? Biriŋ waatoo naata ko saayiŋ, niŋ transitionoo banta, jumaa le be tambi la UDP ɲaato? Transition meŋ maŋ baŋ foloo, ntolu ŋa wo diyaamoo dati, ŋa ɲoo saboo dati. Barrow le be tambi la, Ousainou ɲanta chance dii la Barrow la le, n dammaalu n fitinata. Wo tuma n maŋ jee noo, seetaani be n teema. Seetaanoolu fanaŋ, hadamadiŋ seetaanoolu, min sharril waswasil khannas, alladhi yuwaswisu fi sudurin nas, wolu fanaŋ be looriŋ dancaŋo la. I be a fo la ɲoo ye ko, Fabakary Tombong Jatta be loo la, a be a fo la niŋ n mu Barrow ti, nte sonna Ousainou ye resign, n be a bayi la le. Niŋ n mu Ousainou ti, nte sonna Barrow ye n bayi, n be resign la le. Wo tuma i be i la dookuwo la. A ka nte sewo le. Niŋ moolu ka a understand, Barrow ka taama ɲaameŋ. Niŋ i ye a je nte buka diyaamu, n na diyaamoo maŋ siyaa, Barrow lafita a ka meŋ ke, a ka wo le ke. Wo le la n maŋ diyaamoo siyandi n faŋ bala. Because n be n faŋ ne batandi la, in fact, a si ke noo faŋ, n be a maakoyi la le. Because niŋ n diyaamuta doroŋ, a ye a diyaamoo moyi, a si feeroo dii noo a la. N be duŋ ŋa a bula doroŋ. Bayiri a maŋ a fansuŋ keebaa le ti, anduŋ a hakiloo ka taama le. N be la. Haa, n be update la le. Sorry, sorry. Ok. Bayiri a maŋ a fansuŋ keebaa le ti, bari ali m batu ŋa ɲiŋ talaa because ŋa a loŋ ne call soto bayi la. Bari ali si ali hakkoo tu n ɲe domandiŋ. Ŋa ɲiŋ kaccaalu seneyandi. President Adama Barrow aniŋ Fabakary fanaŋ ye laahidoo le laa. N be temboo meŋ to, n be UDP jamfaa la le de. Bari niŋ n ŋa i jamfaa, i la moo siyaata, n ne boyindoo be koleyaa la le, fo ali be laa la n kaŋ de baŋ, haa, n be laa la i kaŋ ne. Bari a be ke la on a condition. Fabakary ɲolu ye conditionoo le laa Barrow ye. Wo conditionoo Barrow ye wo le fulfill teŋ. Ka Fabakary samba député buŋo to, that is a good thing. Wo beteyaata. Ka Seedy Njie samba député buŋo to, ka a ke hani vice president. Seedy Njie faŋo Barrow maŋ a la juloo joo. Because Seedy Njie a koleyaata ɲaa wo ɲaa, Yaya Jammeh, a maŋ feŋ ke a ye, wuliyaa dammaa le feŋ ke Yaya Jammeh, a ye a faasaa wuliyaa kaŋ, Yaya Jammeh ye a ke minister ti. Minister of Information. Oh, out of nowhere, Seedy Njie of all poroci porocis, a ye a ke Minister of Information. Adama duŋ ye muŋ ne dii a la? A la ɲiŋ bataa bee, a la ɲiŋ wuliyaa foolu bee, a la ɲiŋ tooroolu bee, a la ɲiŋ fonkoolu bee. Deputy Speaker. What is Deputy Speaker of the National Assembly? Baadiŋolu, ali fanaŋ. Muŋ ne mu Deputy Speaker ti? A moo bee ka wuri wuri Seedy Njie pantaŋ, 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 dukare fanaŋ, ali fanaŋ. Adama be temboo meŋ to, a jolonta dinkoo kono le, moo te a bondi noo la, a faŋo dammaa le be a faŋ bondi noo la wo dinkoo kono. Anduŋ ali maŋ feŋ je foloo. Nte wo le tinna ɲiŋ waati bee, moolu be m batandi kaŋ, Bamba buka diyaamu, Bamba buka diyaamu, n maŋ lafi ka diyaamu, n lafita le fo Adama ye a la cabinet bee tomboŋ, a be pasuukali mennu fayi la, a ye fayi maratoolu mennu be sika la ka moolu kuŋo teyi. N maŋ a fo a be maratoo taa la, a ye moo kuŋo teyi, a kuŋo ye teyi, teyi, n maŋ wo fo de. N be kunteyi siifaa meŋ na doroŋ, disappointment la karoo la dooliyaa. A ye wolu bee ke. N ko ali ye ne ko ali sani ɲiŋolu ka ali daa kono. Alitolu ye a miira ko Bamba Mass ka kumoo fo kenseŋ ke la a diyaata a ye ɲaameŋ. Hani. Nte fanaŋ diyaamoo maŋ tara diyaariŋ nte ye. Niŋ n si a noo, n be n foɲo la le. N lafita nuŋ pour ka n foɲo Barrow la keloo la. N ŋa keloo ke Barrow ye fo ate ye sii, a ye tenkuŋ. I si a je a ye bankoo samba sila tilindiŋo la. Nte fanaŋ ŋa n dahaa. N bee ŋa kafu a ma ŋa bankoo dookuu. Bari hani, Barrow siita waatoo meŋ na doroŋ, wo tuma le naafikiyaa faŋo, faŋo, faŋo meŋ nana maŋ ke Gambia, a datita. Because i bee ye Barrow loŋ ne, i ye a loŋ ne ko ɲiŋ mu moo hadamariŋo le ti, ɲiŋ te lafi la pour ka jeki-jeki doroŋ, a ye laahidoo timmandi. A be lafi la ka tenteŋ. I ka meŋ fo a ye, wo le mu ɲiŋ ti ko ɲiŋ sanji luuloo meŋ i bota a kono, wo daa ti jee. Wo kana wo konti. Because ntolu, we can do anything. N si feŋ wo feŋ, n si a bee ke noo le. Ali ŋa a ke. Yes, ali si a bee ke noo le. Ali si a bee ke noo le. Nte Gambia, billahi Gambia nte niyo buka kuyaa. N be example taa la, n be example kiliŋ dii la ali la. Anduŋ n be moolu le too fo la. Njai Fafa Kiang Central. Niŋ ali hakiloo be a kaŋ. A ka taa ɲiŋ na luntaŋolu la le, ka naa i sama naŋ Kiang ka i register jee diyaa kuyaa puru wo le karteo fayi. Baadiŋ Gambiyankoolu, n ka ali ne ko jamfaa koloŋo niŋ i be a siŋ na, kana a dinkandi. Niŋ i ye a dinkandi, faŋo le foloo ka duŋ a kono. Njai Fafa le foloo keta the first victim ti of his own action. A faŋo la baaroo, a faŋo le keta victimoo ti. I ye a loŋ wo keta ɲaadii? A ye motoo taa ka taa i kama naŋ ka i naati Tinkindaŋ to, wolu miŋ naa karteo fayi la ate le, i taata karteo fayi i la kabaadaa baadiŋo ye. Ate boyita, wo gaɲeeta. Baadiŋ Gambiyankoolu, ali ka kamfaa, ali maŋ ɲaŋ na kamfaa la. Ali ka jiki la teyi, ali maŋ ɲaŋ na jiki la teyi la. I ka dokoo meŋ meŋ, a be i faŋo le soo la. Nte, I have no doubt about that. Ali ŋa sii KMC, i be naa Rambo Jatta parendi la, n teeri Sabu Kewo, i be naa a parendi la puru a ye loo against Talib Bensouda. Wo le mu planoo ti. N batu ŋa a fo ali ye janniŋ a be sii la. A si ke noo i be Sirifo londi la, a si ke noo i be a drop la le, because a kuwo be diyaamu kaŋ ne baake, n maŋ lafi ka a kajaa baake. Hani Lamin Jatta, i be feeroolu kata kaŋ ne puru ka a bondi, i lafita puru ka, NPP be taa Congress la. Inshallah, a te mee la. Bari i ye a loŋ nte NPP la kuwo n buka lafi ka a kacaa, nte bankoo la kuwo wo le ye nte safu, wo le fenketa nte. NPP is not important. NPP, no. Bari Gambiyankoolu, ali sii, ali ye ali la bankoo juubee baŋ. You go to Jarra. Ɲiŋ Jarra West candidateo meŋ gaɲeeta teŋ, mennu sababuta a la, i niŋ i la Fuutankoolu mennu ye a loŋ ko i niŋ wolu le kafuta ɲoo ma nuŋ, wolu fanaŋ kuyaata. I te diyaa la fo janniŋ yawmil baas. Ntolu la Jarra West. Ali paree, ali ye jele. Ali kaakara, ali don't feel sad. Ali niyo kaakara kuyaa. Niŋ ali ka somma, ali ka moyi, ali buka kamfaa. I ye a je politikoo, niŋ i ye kamfaa dundi jee doroŋ, i ka i kutu ite la le. I ka i kutu i la le. Niŋ nte mu President Barrow ti nuŋ, Honorable Fatoumata Jawara, n te a samba la député buŋo to, n be a samba la Foreign Affairs la. Because Fatoumata mu dindiŋo le ti, she is young. A very bright future le soto ahead of her. N be a bula la a ye foɲondiŋ. A bataata n ɲe le. A ye a kata n ɲe le. A bataata Gambia ye ne, a kata Gambia ye ne, despite ntolu niŋ a la difference. Moo soŋo mu meŋ ti wo faamaa, Fatoumata ye a kata Gambia ye ne. Niŋ i ye Solo Sandeng fo, Dawda, i be Fatoumata Jawara fo la le. Niŋ tooɲaa be fo la. Nte buka moo nakari. Bari niŋ n mu President Barrow ti, n te a samba la député buŋo to. Because a ye Fatoumata samba député buŋo to muŋ ne kamma? Hadaa ɲeroo. Wo be Fatoumata nafaa la muŋ ne la? Nothing. Just a be a la salary le soto la doroŋ. A ye hadaa ɲiŋ, i ye hadaa ɲiŋ. Haa, i maŋ a je President Barrow ye n taa, bari ntolu Talendinkoolu be a fo la a ye, bari ntolu Talendinkoolu la taabuloo to, i maŋ tara siiriŋ wo to. You see? I be tara la ɲoo saboo la teŋ ne fo sanji luuloo ye baŋ. Wo ye Barrow nafaa muŋ ne la, a ye Gambia nafaa muŋ ne la? Nothing. So ali Barrow bula, ate ka naa a ke kuu doroŋ. Ali a bula a ka naa a ke kuu. Ntolu lafita wo le la. Bari ntolu be wo le la maa la opposition o. Ntolu maŋ lafi a ye a ke kuu. Woto ali a bula a ka naa a ke kuu. Niŋ Barrow ye wo siifaalu ke, ntolu ɲanta buloo le kosi la a ye. Ŋa a fo a ye congratulations, bravo. Duu Sano ko di, bravo. Na boyo. So these are the facts. Ali ŋa taa député buŋo to. Feŋ wo feŋ te jee, kurupeɲe buka fayi jee. Very rare, nte Gambia député buŋo to, n maŋ kurupeɲo je fayi la jee. Ŋa siiɲaa kiliŋ ne ŋa a miira n kotomaa be buloŋolu fayi la, bari a maŋ naa fayi fo a bota jee. Bari député buŋo to ɲoo saboo le be ke la jee. A maŋ ke ko itolu ye meŋ fo wo le be ke la, a maŋ ke ko niŋ NPP ye meŋ fo, Fabakary be a fo la wo le la ko, the ayes have it. No, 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 a te ke noo la wo ɲaama. Every time the ayes have it, a te ke noo la wo ɲaama. And sometimes a be a fo la meŋ na the yes have it, wo be ke la opposition la yes le ti. So ali ɲanta wo le understand la, a maŋ ke ko NPP depitewolu niŋ independentolu bee be vote la for Barrow le. No. Some independents wolu mu place ɲiniŋ na le ti, Barrow ye meŋ fo tooɲaa le mu. Wolu ye a start le puru ka move because Barrow needs them now. I be a fo la Barrow ye nte be tara la ite le yaa, nte be ite le yaa kabiriŋ nuŋ to. They would go. That's fine. Itolu la moolu mennu ye kartoo fayi i ye, doolu ye a fayi i ye, i maŋ a fayi i ye because of NPP, wolu ye a fayi i ye because of i la loo independent kamma katoo bayi, wolu ye a fayi i ye wo le kamma. Ali i batu, i fanalu be doŋ na i la juloo la le, ko ɲiŋ ye doo i la juloo la ɲaameŋ. N ka ali ye ne ko neemal ma sita kamata ni tuna. Nte maŋ a fo. Al yawmu bil yawmu, luŋo be luŋo joo sayi la le, wo buka baayi noo. Hadamadiŋo niŋ i ye dankeneyaa soto, i dankeneyaata Ala la, i maŋ ɲaŋ na hadamadiŋ na kuu maŋ ɲaŋ na i wori la. Nte wo le ye a tinna nte niŋ moolu fatata. Moolu ka a miira meŋ be n dimi la, a buka n dimi, a buka n wori, a buka n bali sinoo la, a buka, hani i ye disco speaker baa kataŋ, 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 Barrow la kal meŋ ye a loŋ ko a niŋ i ka taa too la. Hani i ye wo londi n na bundaa daa la, n si sinoo fo n ka kirindi. A maŋ n toora feŋ na, a maŋ n batandi feŋ na, a maŋ n bali sinoo la, a maŋ n bali n na haajoolu topatoo la. Bari meŋ be keeriŋ Gambia, wallahi ɲiŋ electiono, NPP ka i daa laa i faŋ ne kaŋ doroŋ, bari i faŋolu ye a loŋ ne ko this past parliamentary election is a slap on the face of the president. A maloo faŋo warata baake le. Barrow duŋ be tu la taarikoo le soto la a la history kono. I ye a loŋ wo fanaŋ be safee la history bukoo kono le. Ko president meŋ ye a loŋ ko an incumbent, a maŋ capital city hani siiraŋ kiliŋ win noo jee. KMC hani siiraŋ kiliŋ donkoŋ a maŋ a soto jee, maa ho keta baa, hani a maŋ a soto, haa kuɲaa taji. I ye a loŋ wo be tara Barrow la record, a be tara la a faŋo ko na legacy, wo be tara la legacy kono fo janniŋ illa yawmil petew. The whole of West Coast be wari le ɲaameŋ, 300 plus thousand votes. A maŋ feŋ soto fo siiraŋ kiliŋ. Donkoŋ, kabiriŋ Jarra, n si a fo kabiriŋ Jifin, n si a fo kabiriŋ Jifin fonko bala, fo a ye naki naŋ, fo a ye naki Banjul fankaasoo bala. Hani siiraŋ kiliŋ, a maŋ ho kita, benn donkoŋ, a ye wo le soto. I ye a loŋ wo be tara la taarikoo bala, a maŋ feŋ noo wo to. You see, Gambia, niŋ ŋa a kata ŋa focus. Wallahi, n lafita meŋ achieve la, n be a achieve la le. President Barrow would never, never, never perpetuate himself. Bari i ye a je niŋ a ye kuwolu ke a ka n dimi. A ka a wajabindi le because a ka a ke wo le kamma. President Barrow maŋ Fatoumata Jawara samba député buŋo to feŋ feŋ kamma. A ye a samba wo le kamma. Maybe biriŋ Fatoumata boyita, itolu siita State House. President Barrow, i be a taa la le, a ye taa député buŋo to, ŋa a juubee i be muŋ ne noo la jee. Defante. Defante ka bankoo samba le. Defante. Wo nene ye banku jumaa le samba? Because bankoo la problemoo be ite le bulu. Bankoo la naafuloo be ite le bulu. Niŋ bankoo maŋ taa noo, moolu be ite le fo la. Niŋ bankoo tiɲaata, moolu be ite fo la. Ite niŋ moolu ka defante. Ite maŋ i miira, ite ɲanta muŋ ne dookuu la Gambia diŋolu ye. Ite ko Gambia diŋolu, unprecedented vote, i ye wo le dii i la. In a presidential election, meŋ ye a loŋ ko over 50 something percent, i ko i ye wo le soto out of the total population of the country. Ite maŋ i miira i be wo moolu satisfy la ɲaadii. Ite ko i niŋ opponentsolu mennu be ɲoo saba kaŋ, i niŋ wolu le be naa defante la. Yaara ite ɲanta ite wo siti la joloolu la. Ite nte feŋ ti. President Barrow, i la kuwo kante, a kante muumee le fereŋ. Ala ye a loŋ, nte ŋa a loŋ ko moo doolu bi jee wolu, they love you naturally. Moo doolu faŋ, i la kuwo ka n jaahali faŋ, n ka a fo i ko, bari how comes, atolu, ali ye Barrow kanu ɲaadii le, with all this he is doing? Because nte, I love Barrow equally. N niŋ ali bee le ye Barrow kanu. But n kotoo ka taa ɲaameŋ, n na kotoo buroo ka taa ɲaameŋ, a buka taa kuu. Kotoo buroo ye siloo bula le, juuna, not bii de. A ye siloo bula juuna. Bari, as long as ate le mu bankoo la ɲaatonkoo ti, waajibi le be n kunna ŋa a maakoyi. N si a maakoyi ɲaadii le, wo le mu niŋ a ko a be jenke la ŋa siloo tilindi a ye. Bari fo a be a moyi la, wo tuta Barrow le bulu. Fooroo le be ntolu kaŋ. Yoo, bari m buka lafi every time moolu ye feŋ, Barrow mistake ta doroŋ n ka a fo Barrow mistake ta, Barrow mistake ta, hani. Mistakeo doolu be jee, wolu, that is to our advantage. Ali a bula a ye mistake. A la mistakeo wo le mu oppositionolu ntolu la saafinoo ti, wo le mu, m be wo le use la in the next coming elections. Ali a bula a ye mistake. Anduŋ Alamaa wo ye siyaa. Baro Ala wo maari, Fatumata Jahumpa wo, Bala Gaba Jahumpa wo, Lantomboŋ Tamba wo, Alamaa ye CDS faŋo bayi, Lantomboŋ ke jee, Alamaa ye feŋke fanaŋ bayi, to duŋ, m be a fo ɲaadii. Aissatou Njie wo, a be wo bayi la. Nte maŋ ka a fo Aissatou Njie. Alamaa ye Aissatou Njie faŋo naati. A ye a ke vice president. That is not a problem. Come on. Barrow le mu Barrow ti. Barrow ate le be jee. Meŋ diyaata a la, a bula a ke, a niŋ a la legacy, fo Yaya Jammeh maŋ legacy soto. Ŋa a miira moo bee ka a fo le ko, haa, m bota dictatorship le kono, m bota feŋ ko, hani APRC nkoo doolu faŋolu be jee. Ŋa Rambo Jatta la diyaamoo moyi. N too Masa, n teeri Masa Bukewo. Ŋa a la diyaamoo moyi, a ko, ate ye meŋ je wo le mu ɲiŋ ti ko tribalism le dunta APRC kono. Because ɲiŋ doolu maŋ lafi Fabakary la leadership la. Can you imagine this? Rambo Jatta saying this against the Jolas. The same Rambo Jatta neŋ fata kiliŋo, wo le ko ntolu maŋ lafi Joolaalu la. The same Rambo Jatta ko Joolaalu maŋ lafi Fabakary la. Baadiŋ, ŋa meŋ ko la, ali ye a je, Barrow bala moolu le be jee mennu ye a loŋ ko wolu ɲanta tara la a bala le at this time, i si a je a si fail. Billahi, niŋ moo kendoolu taata, niŋ ali ye Barrow ɲaamendi fo moo kendoolu katata a la, n na bondoo be koleyaa la. N ka kuma moo kendoo doolu be a bala le, yes. Bari niŋ wolu siyaata, n na bondoo be koleyaa la. Trust me. Because a maŋ ke fitina moo ti. M bee le ŋa wo loŋ. Barrow is a calm man. Love him, hate him, he is peaceful. Wallahi. Nte kaŋo la a la, m be sunkaroo le kono. I ye a kanu, i ye a koŋ, Barrow maŋ ke fitina moo ti. Barrow mu moo siifaa meŋ ti, moo a kiiyaata le. Barrow lafita le doroŋ puru niŋ moo ye ɲiŋ ke n na doroŋ, niŋ i ye n kiŋ, ŋa i kiŋ. A fanaŋ ka lafi wo le la. Doo a buka a fo, bari a la baaroo bee, a la actionoo bee mu wo le ti. And he is very actionary. A buka i batuŋ saama. A buka a la time taa, wo le naa a la mistakeolu ka siyaa. Anduŋ wolu be continue la le ka ke doroŋ. Sidi Njie la ke deputy speaker ti, wo is very good for Barrow's legacy. Wo mu excellent action le ti on the part of Barrow's betrayal syndicate. Now Gambiyankoolu, ali fanaŋ ali sabari. Ali fanaŋ ali buloo kosa a ye. Niŋ Foday Doussouba pareeta doŋ la, ali buloo kosa, ali ye tantaŋo kosi. A ye doŋ. Because a koleyaata ɲaa wo ɲaa, a maŋ sanji 10 faŋo sii, sanji 7 faŋo a maŋ a sii. Just 6 years, few days ago, Sidi Njie was on the national television singing a different song that Barrow te kalindi la ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. As a result, Barrow borita. As a result, a diŋo faata a kooma, Sidi Njie ye a diŋo faa. Because Sidi Njie la actions, with the help of Jammeh, Sidi Njie assisting Yaya Jammeh, wo le ye Barrow diŋo faa a kooma. A maŋ a furewo je. Wo mu a diŋo le ti. M bee la diŋo mu. Alamaa Ala ye a so arijanna kallankewo. Malaykandiŋ. So, niŋ Barrow naata a niŋ Sidi Njie kafuta ɲoo ma because of ate la interest, not the interest of the country. A niŋ Sidi Njie kafuta puru a ye a maakoyi, a ye a maakoyi. Obviously, a ɲanta a joo la le. Of course. Nte ŋa wo support le. Bari a maŋ a joo. Deputy Speaker, what is Deputy Speaker? Deputy Speaker, wo mu palaasi le ti fanaŋ. Wo nte feŋ ti. Bari i ye Ala je le, Ala buka neenee noo. Sidi Njie niŋ Fabakary, wolu ɲanta tara la Gambia le in any change of government. Wolu maŋ ɲaŋ na tara la bankoo ye banta la. N ka ali ye ne al yawmu bil yawm. Luŋo be luŋo joo sayi la le. Gambia diŋolu le ka koronto doroŋ. Yaya Jammeh, nte, Yaya Jammeh la kuwo ye nte karandi kuu jamaa baa le la. Because Yaya Jammeh, n ka sii n ka miira Yaya Jammeh la, a ka ke n ɲe siiboo muluŋo ti. Niŋ ŋa moolu je a la kunkoo to i be dookuwo la. Aniŋ bii n ka naa je Gambia je ɲaameŋ. Wolu moo kiliŋolu mennu ka tara Jammeh la kunkoo to. Aniŋ wo moo kiliŋolu ka diyaamu Jammeh kaŋ ɲaameŋ. Bii wo moo kiliŋolu ka naa loo i ka a fo ko Jammeh was a mistake for Gambia. The same people, the same tongue, the same mouth. Alamaa Ala kana ke nte ŋa wo miira siifaa soto Alhaji Hussein ye. Alamaa Ala kana wo sondomoo duŋ n jaatoo kono. Niŋ nte le be APRC noo, I will be APRC for life. I will never leave. Much more Jammeh moolu, a ye moo doolu nafaa ɲaameŋ. Hani a maŋ nte nafaa wo ɲaama faŋ. Bari hadamadiŋo le be wo ɲaama. Wo le ye a tinna moo ɲanta karaŋ na hadamadiŋo la le. Wo le ye a tinna Alkuraanoo ko innal insana khuliqa halu'a. Ala le ye hadamadiŋo loŋ. Wallahi, Ala le ye ɲiŋ hadamadiŋo loŋ. Yakhruju min bayni sulbi wa tara'ib innahu ala raj'ihi laqadir yawma tubla sara'ir fama lahu min quwwatin wala nasir. Ala le ye hadamadiŋo loŋ. Ate le ye a daa, ate le ye a loŋ, ate le ye a kalaŋo loŋ daafeŋo bee ti. Ntolu bee mu daafeŋolu le ti. So woto meŋ ye n daa, wo le ye ntolu loŋ ka tambi ɲoŋ daafeŋolu la. Saayiŋ n ka doolu je, wolu keta political analyst le ti, when they are supposed to be working and serving the country. Mennu ye a loŋ ko i ɲanta tara bankoo ye dookuwo la, bari i ye i faŋ ke political analyst on forumolu to taariŋ. Anduŋ itolu le ko i buka politikoo diyaamu. Bari Gambia naafikoo siyaata baake. Ali ali hakkiloo tu. Wolu buka politikoo diyaamu nuŋ, nuŋ to niŋ i ye a fo i ye, wo tumoo, moolu maŋ kalaŋ, wo tumoo karitewo maŋ faa, i ka a fo i ye ne, non, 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 i ye a loŋ ntolu civil servant olu, ntolu maŋ ɲaŋ na n daa duŋ na politikoo la. Bari bii wolu ka politikoo meŋ ke, hani Barrow faŋ buka wo ke. But I hope Barrow would know. Niŋ a maŋ a loŋ fanaŋ, alhaajoo lemu, nte niŋ a maŋ a loŋ, I will be happy. A kari mistake doroŋ. In fact, n ka a fo moo doolu ye, kacaalu kono, n ko i ko, n ko ali ye, you see President Barrow, kuu kiliŋ ne be ke la a la. This brother, a te a jawoolu realize la fo niŋ a bota president la. Bari hani wo fanaŋ faŋo nte, a be realize la le. You know why? Because hadamadiŋo doolu be jee, wolu daa butu kesoo buka mara noo. They will talk. Yeah. I be diyaamu la. Moo doolu be jee saayiŋ wolu faŋo le ye diyaamoo dati le faŋ. Bayiri Barrow ye palaasi dantaŋ ne fintita doroŋ, itolu toolu maŋ funti wo to. I ye a start ka ŋunu ŋunu. Bari nte wo kay, anyway. Ŋa Ala muta. N maŋ tara palaasi ɲiŋ na, bari i ye a loŋ. N ka wolu bee moyi. Nte Bamba tuloo, nte tuloo jamfata, tulu fita siifaa be nte la, hani saŋolu tuloo maŋ nte saŋolu tuloo sii. Bari Gambia kuu kiliŋ doroŋ wo le ka nte jaahali. Naafikiyaa. Wo ye n na bankoo batandi baake. Moolu ka naafikiyaa faasaa. Moolu ka wuliyaa faasaa. Even in the most blessed month, karoo meŋ buuɲaata karoolu bee ti, misilimoolu la karoo la. N maŋ lafi ka Pa Nderry la kumoo fo jaŋ. Ala ye a loŋ. Pa Nderry Touray, nte ŋa a loŋ ne. Ŋa a loŋ ne, ŋa a baa loŋ, ŋa a faa loŋ. Ate maŋ nte loŋ de. N maŋ a miira, astafurullah. A si ke noo a ye n loŋ, bari n maŋ a miira. Bari puru ka loo ka a fo ko Ousainou Darboe ye Talib Bensouda le tambindi Rohey Malick Lowe la, i ye a loŋ moo bee ye a loŋ wo mu wuliyaa le ti. A ye faniyaa fo siiɲaa kiliŋ. A naafikiyaata siiɲaa fula. A tribalista siiɲaa saba. Pa Nderry Touray. Bari n ka ɲiŋ meŋ fo, n lafita ali ye audio ɲiŋ sika, ali ye a dii Pa Nderry la. Ali ye a fo a ye nte ko, nte mu a bariŋ ne ti. Nte maŋ a loŋ de. Haa. Bari ŋa a loŋ ne ko Sainabou Fatajolo ye a wuluu. Gambia, ali ŋa hakkiloo tu baake. Pa Nderry baa mu Mandinkoo le ti. Pa Nderry Touray. Bari Gambia, half caste la kuwo koleyaata baake. Because i ka tara maaboo la ɲiŋ siifaalu le kooma. N ka a je le, n doomaa fanaŋ ka a ke le. Most of the time, jamaa jamaa, a be American taa to fo la. Jamaa ka a fo a ye fo ate le mu Femi Mahoney ti baŋ, fo ate le mu, a fanaŋ ka a ke le sometimes, because a faa mu Mandinkoo le ti, a faa mu mbariŋ ne ti, a baa mu Suwaa ti. Ɲiŋ half caste la kuwo koleyaata baake. Because i ka tara maaboriŋ ɲiŋ ne kooma ko, moo te nte accuse noo la ɲiŋ na. N si a ke bari moo te n accuse noo la because I can always defend it. N si a defend noo le ko, nte baa mu ɲiŋ ne ti, n faa mu ɲiŋ ne ti. That is not the way. Pa Nderry all the time, a ka tu la Ousainou Darboe attack la le. Bari i ye a je Ousainou mu hadamadiŋo le ti, ko ntolu bee mu hadamadiŋo ti ɲaameŋ. Anduŋ malaayika buka jii a kaŋ. A maŋ ke annabiyomoo ti. So how you feel is how he feels. Ntolu bee ka kajafi le. Hani ntolu bee ka yaaka Ousainou la, sometimes i ka n kajafi ka kuma kuntaŋolu fo n ye, n ka n muɲa kaŋ, n buka feŋ fo. Ɲoominkoolu la wo sadaa meŋ be Facebook wo ISIS, a ye fo ISIL, ISIS boyoo lem baŋ. Wo ka tu la nte ka jafi la all the time. A maŋ n loŋ faŋ, a nene maŋ je. N duŋ nte maŋ ate loŋ, ŋa a baa le loŋ. Maybe a si possible noo wo le ka a ye ko Bamba mu Kadimul Banat le ti. A si possible a baamaa la a fo a ye. Because wo doroŋ ne be wo loŋ noo la. Bari wo buka nte dimi. Wolu te n dimi noo la because niŋ i ko i ye liyo bambu, fo kumoolu ye i buŋ. Nte wo biriŋ n be duŋ na politikoo kono, ŋa n prepare wolu bee la le. As a result, ŋa n diŋolu faŋolu daa bondi, n te n la social media. N na Facebook or Twitter or anywhere, n diŋ te jee, ŋa i bee le bondi, ŋa i bee block. Because n maŋ lafi i ye feŋ moyi meŋ te diyaa la i ye, or ŋa i je i niŋ moolu ka ɲoo neŋ. I want my family to be above that. Nte ŋa n na life le sacrifice for the Gambia. 25 years of my life, ŋa a bee ke Gambia le ye keloo la. And I will continue to stand by the truth. Nte be tenteŋ na le ka tooɲaa faasaa. Nte believe ta ko meŋ mu tooɲaa ti. I don't care niŋ n too be kuyaa la jee. I don't care niŋ n be nendiroo soto la jee. But as long as nte believe ta wo le mu tooɲaa ti, hani wo maŋ taa ke tooɲaa ti, nte laata ko wo le mu tooɲaa ti, nte be tara la wo tooɲaa le defend la. Fo niŋ moo ye a prove n ye otherwise ko I was wrong. Anduŋ wo le mu hadamadiŋyaa ti. Wo le mu misilimeyaa faŋo ti faŋ. Wo le mu misilimeyaa ti. Niŋ moo be kaafiriyaa kono, ite mu misilimoo le ti, ite ye a je ko ɲiŋ be ɲiŋ meŋ na de a maŋ ke siloo ti, i ka a duru koto, i ka a nasiiha le, i ka a konoto diyaa le. I si a je, i si a sondi noo sooneyaa kono aniŋ tenkuŋo kono. Na nunto alifaalu mennu ye misilimeyaa diinoo naati, i ye ɲiŋ ne ke. I maŋ naa keloo la. Allahu akbar. I maŋ naa keloo la. Saatee jamaa be Gambia bii, misilime saatewolu. I maŋ ke nuŋ misilime saatewolu ti nuŋ, before sooninke saatewolu lemu. Bari bii, i la diinoo be misilime saatee doolu ɲaato, mennu ye a loŋ ko sooninkeyaa nene maŋ ke wo saatewolu to. So, hadamadiŋo sondomoo, puru ka a kuu, a maŋ koleyaa. Puru ka a bambandi fanaŋ, a ye tambi beroo la, wo fanaŋ maŋ koleyaa. Ntolu niŋ Adama Barrow be teŋ ne. Adama Barrow be temboo meŋ to, a jusoo ka jaa le the more, because i ka meŋ yitandi a la wo le mu ite le mu mansa ti. I ɲinata ka a fo a ye ko bari i si i hakkiloo tu de, mansa doo be jee, wo la mansayaa be i ɲaato baake le. A maŋ sutiyaa ɲoo la faŋ. Wo le mu Jalla wa Ala subhanahu wa taala. Wo niŋ a pareeta a si i niyo taa, a te sara la i la. Woto i be kuu wo kuu ke la, i niŋ mansa, duniyaa mansa le mu i ti, i si i hakkiloo tu wo mansa to. I niŋ a be ɲooyaa. Mennu ka a yaamari, i buka wo fo a ye. Ɲiŋ dulaa ye Barrow batandi baake. Ɲiŋ dulaa ye President Adama Barrow, a ye a batandi baake. Niŋ wo nte faŋ, i faŋo ɲanta a je la ko, this is, niŋ a tara Barrow niŋ Sidi Njai, i ka meŋ fo i denta le. It is nepotism puru Barrow ye a la own brother samba National Assembly as Deputy Speaker. That is nepotism. Wo maŋ correct. A ka munta le doroŋ biriŋ Yaya Jammeh, a la late brother samba ambassadoryaa la. It's his brother, for crying out loud. What about other Gambia? Gambia diŋ doolu duŋ, anduŋ ite marata bankoo bee le la. Bankoo bee le mu i la brother ti. Niŋ i ye favoritism start jee doroŋ i jenketa le. And that is what is happening. I ye i barindiŋo ke governor ti. I ye i dokoo ke deputy speaker ti. N maŋ taa dulaa to foloo de. Ɲiŋ sanji luuloo kono duŋ, baadiŋ Gambiyankoolu, ali si katu de, saayiŋ ŋa suŋo teŋ. I ye a je. So this is the problem. Niŋ ŋa n hakkiloo tu, ŋa n hakkiloo tu ɲoo tu, n be sii noo la le, n be diyaa noo la, n be taa noo la. I ye a je kuu kiliŋ, nte buka moo koŋ noo. Amadou Jite, I like him. Because moo le mu a ti niŋ a ye meŋ muta, a ka a muta le. A be daameŋ, a ka tara jee le. You can hate him or love him. Bari wo Ala ye wo dii a la. Anduŋ, a bota n faŋo le. I ye a loŋ ko hani diŋo niŋ a bota i la, i niŋ a buka beŋ. I like that about him. Hani Hani ite fee wo mu faniyaa le ti, niŋ ate believe-ta ko wo le mu truth ti doroŋ, a ka bambaŋ wo le kaŋ, a ka tara looriŋ wo le kaŋ. That is good. A maarii need-ta proper coaching ne la doroŋ, aniŋ teeteeroo niŋ sambaɲaa. Niŋ i ye a ke wo ɲaama doroŋ, you are going to do well. NPP la dindiŋ doo fanaŋ be jee, wo fanaŋ too le baa. Bari a be ntolu le maakoyi kaŋ than NPP. N te a too fo la de. Ali kara a lamoyi, ali kara a nooma fanaŋ. Because wo maŋ a bulu baŋ a mara faŋ, wo faŋo a ka meŋ faŋo ke a maŋ a loŋ faŋ. Bari niŋ ŋa a fo doroŋ, i be a advice la, i be a fo la a ye a faliŋ, i ka meŋ ke a kana a ke. So n te a fo la. Because nte, ali be kuu wo kuu ke la kenema, nte maŋ ali fo la. Nte maŋ ali la political rival. So nte buka ali support. N maŋ lafi ali ye a ke kuu fanaŋ. N lafita ali ka mistake doroŋ. So Barrow la ɲiŋ tombondiroo meŋ a ye ɲiŋ meŋ ke, I was very happy. N seewoota baake. Kuu kiliŋ doroŋ, a ye n baariŋ musoo samba dipitee buŋo to puru a ye taa wo diyaamu. Maimuna, n baariŋ musoo, Maimuna Ceesay, maŋ ɲaŋ na taa la dipitee buŋo to. Definitely. Ali hakketo, one second. Ali m baa. Take it properly. Check whether it is yours. It's yours. All right. I was waiting. Okay, good one. Okay. Baadiŋolu, moolu naata feŋ kamma m bulu, naata puru ka a dii a la. M be ɲiŋ ne batu kaŋ kabiriŋ. So, i ye a je le, ɲiŋ ne mu problemoo ti. Amadou, President Barrow ɲanta palaasoo dii la a la. Give the devil its due. I ye a je doolu be a fo la le ko a maŋ ɲaŋ na a dii la a la puru a si kamfaa, a ye bo jee. Hani, ali i bula i bee finish ɲoo la. Ali kana soŋ a ye bo jee. Amadou made very, very terrible mistakes. Anduŋ as long as a maŋ paree puru ka wolu correct, Amadou mu diina dunkewo le ti, a bota diina suwo le kono. A maŋ paree puru ka wolu kafari, ali a bula a ye tu, a be daamiŋ a ye tu jee. Baadiŋ Gambiyankoolu, President Barrow, nte ŋa kibaaroolu mennu soto, niŋ wo kibaaroolu le mu tooɲaa ti, President Barrow would make a very, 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 very big tsunami. Meŋ keta Indonesianolu to, wo mu cokoliliolu ti. President Barrow be naa meŋ ke la, atolu faŋolu be ali buloo loo la ali daa to le. Haa. And wo is good. Wo beteyaata le. A beteyaata baake. Na ɲiŋ bankoo meŋ ntolu ko ntolu suulata ɲiŋ bankoo le ma, n ko ɲiŋ ne mu Gambia ti. Ntolu lafita ɲiŋ bankundiŋo, less than 2 million people lafita ɲiŋ bankoo le ye taa ɲaato. Ntolu buka kuu kende duwaa ɲoo ye. Ntolu ka lafi le puru doroŋ ka a bee tiɲaa. Dipitee buŋo to NPP siiraŋ 18, i ye wo le soto. UDP 15, NRP naani, APRC fula, Doyi fula, independentolu 12. Aniŋ Barrow naata naa luulu tomboŋ, dipitee fonko luulu tomboŋ. Anduŋ wo luuloo fanaŋ, jamaa jamaa i ka i bondi civil society le kono. But President Barrow ye a bee politicize le. Wo is good. It's very good because constitution o, a ye wo mandate meŋ dii president la, ŋa a fo ali ye, a maŋ ɲaŋ na ke la. It is unfair. Hani Angleterre jaŋ a buka ke. You don't do that. Because i be a je la ko nominated members aniŋ elected members, wolu le ka taa ɲoo saba. Wo maŋ fair. At least moolu le ye kartoo fayi ɲiŋ doŋ ne, ɲinnu ka moolu le represent, ɲiŋ doŋ wolu ka moo kiliŋ ne represent. One person. President Barrow kiliŋ, a yelemata moo luulu ti dipitee buŋo to. Aniŋ a ye mennu londi a la patiyo ye, wolu fanaŋ laata a kaŋ. Baa, wo maŋ ke democracy ti. Ali fanaŋ, wo maŋ ke tiliŋo ti. Wo ɲanta faliŋ na le. Doo President Barrow a ye a nafaa ɲiŋ siloo, bari a ye daŋ President Barrow la. President meŋ ka naa kotenke, wo ka naa chance soto. N ko, ali ŋa constitution o daa, constitution o meŋ be a ke la ko, wo dipitee luuloo, bankoo diŋolu faŋolu le be i tomboŋ na from every region. Either this time around, region kiliŋ ne be, a too, fenke civil society represent la, region kiliŋ ye disabilities olu represent, region kiliŋ ye businessman olu represent, whatever. Bari bankoo moolu le ɲanta i tomboŋ na, a maŋ ɲaŋ na ke president. Ko n ka kansuloolu tomboŋ ɲaameŋ. Ɲanta a bondi la constitution o kono le, ko president should have the wherewithal to select five more. Wo maŋ ɲaŋ na ke la. Tooɲaa lem, puru mansakundaa la billsoolu niŋ i naata i si easy noo i taa ɲaameŋ. Bari wo faŋo le maŋ feeyaa. Muŋ ne ye a tinna mansakundaa la budgetsoolu ɲanta easy la? Wo mansakundaa ɲanta billsoolu mennu samba, muŋ ne a ɲanta easy la? For what reason? A ɲanta debate la le, ŋa ɲoo saba a la kende kende ke. Mennu ye a naati, i ye a thorough explain banku diŋolu ye. A la nafaa mu bankoo ye muŋ ne ti. Ɲiŋ ne ye a tinna n ko ali ye ko niŋ billsoolu naata dipitee buŋo to, niŋ i ye approve as requested. Janniŋ kodoo ɲiŋ ka naa, meŋ ɲanta wo dookuwolu ke la doroŋ, kodoo faŋo ka baŋ domo la, janniŋ kodoo faŋo be futa la. And that is the fact. Moolu be Gambia mennu ye a loŋ ko they are ready to work. I pareeta dookuwo la. I pareeta dookuwo la bankoo ye taa ɲaato. Bari i maŋ a chance soto. Because niŋ i maŋ tara President Barrow ye doko doko la doroŋ, you have no interest in the country. Mennu ka call ke, ali a stop. Niŋ i maŋ tara President Barrow ye dookuwo la doroŋ, ite maŋ interest soto bankoo ye. What is wrong? A si ke noo ite maŋ President Barrow la political fenkoo support, but yet you love the country, you will be willing to serve President Barrow even better. Ite be paree la puru ka President Barrow deemaa faŋ ka tambi moolu la mennu ye a loŋ ko presently a niŋ i be dookuwo la. Or moolu mennu ye a loŋ ko presently wolu ka i doŋ a ye le fo ka i laa bankoo to. Because you love the country. Nte, Amat Giita, n niŋ ate kuu kiliŋ. Naafiki Solima. No, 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 n niŋ ate kuu kiliŋ. Bari kuu kiliŋ n si wo fo noo. Ko Amat Giita, n laata ɲiŋ na, nte Bamba Maasi laata ɲiŋ na ko niŋ i ye palaasoo dii a la, a be a samba la le. Nte, I have that faith. N niŋ ate kuu kiliŋ. Bari n lafita Gambia diŋolu fanaŋ ye ɲiŋ understand ko i niŋ moo te tara noo la kuu kiliŋ all the time. No. Sometimes fo ali ye waali. Anduŋ ɲaatonkoolu ɲanta ɲiŋ understand la le. I bee. Not only Barrow, i bee. Ko a maŋ ke ko n be kaŋ beŋ na kuwo bee la le. A maŋ ke ko every time niŋ i tisoota doroŋ ntolu be a fo la. No, some of those niŋ i tisoota m be a fo la ko, oh, to. M maŋ a loŋ Mandinkoolu ka a fo ɲaadii, niŋ moo tisoota, moolu ka a fo to. Yeah, n fanaŋ be a fo la to. N te tara deeriŋ. Bari Gambia is a nation on the brinks of collapse. A juubee n ka a fo ko Standard Chartered, meŋ ye a loŋ ko n si a fo bankoolu la banki, niŋ a bota Central Bank la, wo le keebaata bankoolu bee ti. Ko wo le ka naa bo Gambia. Be ŋa Buwa si, bari Buwa la kuwo ka nte balafaa le de. Buwa ye feŋ naa ko haa, bank maŋ taa dulaa to. It's still going to be operational. Jumaa le ko a maŋ taa operate la? N ko a be soroŋ na le. Ntolu ŋa wo le fo. I ye a loŋ moo biriŋ i ko kodoo yeemanta banki, Buwa ye ɲiŋ ne ke, niŋ haa, niŋ tooɲaa lemu, nte be resign la. Muŋ ne ye a tinna hani kabi a kumoo buka fo? Polisoolu ye i dee a kuwo la. I naata a kumoo moyi la koteke, kumoo faŋo naata kacaa la koteke. Gambia, muŋ na ali sabari? Ali ye 10 loŋ, moo doolu ye 10 loŋ, i ye luulu loŋ, moo ye woorowula loŋ. Ite ko i be wo feere la, i be a feere noo la ɲaadii le? Ntolu ŋa feŋ wo feŋ fo, there is an iota of truth in it. A si ke maybe m maŋ a source bee soto, maybe a kumoo bee maŋ seneyaa n ma, bari n ko moo meŋ na, a sunkanta daa wo daa. Wallahi, billahi, tallahi, nte faniyaa fo la, nte nana nte faniyaa fo la Gambia noo le. Nte buka lafi ŋa kumoo faŋo fo faŋ m maŋ soo a la. Hani. Anduŋ ŋa a fo le poroci poroci, poroci paracindiŋolu, nte niŋ wolu, nte fanaŋ tambita wolu, nte niŋ wolu te ɲoo saba la. N fanaŋ ŋa n faŋ siyaa wo teŋ. N maŋ fisiyaa i ti de. Bari ŋa n faŋ siyaa wo ti le puru n niŋ wolu ye tara ɲoo saba la social media. Baa n fanaŋ meeta keloo la le saayiŋ. Niŋ fonkoo le mu saayiŋ, n fanaŋ mu kele jawaroo le ti. N mee baata keloo la le kabiriŋ dindiŋ. I have been fighting for now. Ye i fanaŋ baa. Hani n kuŋo maŋ faa, n ɲanta n faŋ kumfandi la wo yeŋ ne. Batu ŋa wo tu Seeku Seydi Lii ɲolu niŋ fenke ɲolu bulu, Tunko, Ibrahima Tunko Baare do ɲolu bulu, wolu niŋ wolu ye a farafara. Nte fanaŋ at least n fanaŋ mu keebaa le ti. Bari n lafita Gambia diŋolu ye meŋ understand, ye a faham, wo le mu ɲiŋ ti ko President Adama Barrow. Ali ka meŋ kuu doolu miira, a te wolu ke la. Hani. Nte ŋa a fo n koto ne, n be laa la n daa le koto. Nte ŋa kuwo doolu loŋ, niŋ ŋa a fo NPP nkoo doolu faŋolu, waraŋ n si a fo ko civil servant doolu faŋolu ka a fo n ɲe ite ye wo loŋ ɲaadii le. Bari n buka i fo in the open. You know why? Because certain secrets, State House faŋo ɲanta ke la kulloo dulaa le ti. State House la kumakaŋolu, wolu le faŋo ɲanta secure la than even SIS faŋo ti faŋ. Bari saayiŋ ntolu la State House le keta bantabaa ti. Ntolu la State House, wo le keta bantabaa ti. Moolu ka President Barrow faasaa kene baa to. I ka a faasaa, i maŋ ke ko i ka Barrow le faasaa de, because itolu pareeta puru ka kuruyaa le ke. I si a je niŋ i ye wo kuruyaa ke doroŋ Barrow si i muura. Wo ŋa wolu bee je Gambia le. I be faariŋ jee pupa. Anduŋ ntolu ko ntolu mu misilimoolu le ti. A ka munta le waatoo n be dookuwo la hotel. Hotel industry, niŋ suntee waatoo siita, niŋ n taata puru ŋa fonkoolu, ɲiŋ siisewolu meŋ i ka tara fonkoolu kono teŋ, cold store kono, niŋ i ye findi naŋ i ka i waafi n ma, n ko i ye ko bari n ko, i ye a miira ntolu ka ɲiŋ suŋo tee ɲiŋ meŋ ne, i ye a miira n na suŋo ka muta baŋ? Because wo tumoo sometimes i ka sii le ka i miira, i be suŋo faŋo tee la meŋ faŋo la, a buka lafi la soto la. Koleyaa be keeriŋ. So n dambaalu ka a fo ɲoo ye ko no, Ala be a understand la. You know? Bari Ala be muŋ ne understand la wo to? A maŋ ɲaŋ na ke la, a maŋ ɲaŋ na ke la doroŋ. All those are mistakes. And we need to correct. Wo le ye a tinna Ala ko, "Innal insana lafi khusrin illa alladhina amanu." Amin. A ye wo dammaa le fo, a ye wo le foloo foloo fo. Fo i ye wo amantu billahi. I ye wo miiroo soto i sondomoo kono foloo. I ye naa, wa amilu salihati. I ye naa baara ɲimmaa la. Wa tawasaw bil haq. I ka ɲoo yaamari tooɲaa la. Wa tawasaw bil sabri. Ali ka ɲoo yaamari sabaroo la. Ala ko tooɲaa le foloo ye loo, diina i be sabaroo londi la. Niŋ i ko i lafita reconciliation la, moolu ye ke kiliŋo ti. Tooɲaa foloo. Ɲoo saba kuu te jee koteke. Bari President Adama Barrow, bii le mu sanji 6 ti, Ibrahima Solo Sandeng furewo be firijoo kono. Kiitiyo te baŋ na tuma la meŋ na, a te baadee la. I ka a miira yeloo buka taama i baloo kono. Bari n ko niŋ i buka a ke kuu, wo le ka diyaa nte ye, bari wo damoo dulaa to ye n niyo kuyaa le. Because a fota waati wo waati a diŋolu bee be keebaayaa kaŋ. Bari i diŋolu te lafi la wo ye ke la. Let that man be given a befitting state burial. I beg of you. Case ɲiŋ close saayiŋ. Ali ye Solo baadee. I ye a je moolu buka ɲiŋ dulaa fo de. Gambia diŋolu niŋ luŋ meŋ Solo Sandeng, saŋ wo saŋ niŋ Solo Sandeng na fonkoo naata doroŋ, n ka Solo Sandeng ne celebrate, Solo Sandeng ɲiŋ ne ke Gambia, Solo Sandeng, Solo Sandeng is still not buried. Hani saayiŋ niŋ i taata Death House, i be a tara la jee. Bankoo moolu ɲinata a la. A ka n miira, a ka n balatiyo le faa, a ka n finish le. N maŋ a loŋ n be a fo la, a ka n faa le dak. Ali a baadee. Ali a baadee. A ye wo deserve le. President Barrow, m maŋ a fo i ye dulaa toolaa soloo sandi n na, m maŋ a fo i ye soloo sandi n decorate, just a birthday. He deserves that. Bolonkononkoolu de, wolu be jikiri la baake le, n ko Bolonkono ye wo karitewo bee dii itelu la, i la dipitewo, i niŋ i la dipitewolu. So saayiŋ ŋa a juubee, saayiŋ i ye a loŋ Barrow te excuse soto noo la. Bolonkononkoolu, m baa, saayiŋ n niŋ atolu le be diyaamoo la. Barrow te excuse soto noo la, a be dendi la meŋ na, meŋ be a tinna, a be a fo la le, m maŋ ali la jaŋ dookuu, m maŋ jaŋ dookuu. Kenkoolu, ali la siloo. N ko i ye beroo laa le, i ko i ye contractoo sika, i ye a dii le already. Sankandi. Barrow te loo la a ye a fo ko m maŋ a dookuu because of one reason or the other. Hani. LRR, Jarra East, Jarra West, Jarra Central, atolu ye a bee dii Barrow la. Ŋa a miira ɲinaŋ ntolu fanaŋ be developmentoo meŋ je la daali, a be unprecedented la le. Anduŋ Amadou Jiteh ye kuu kiliŋ fo, n sonta wo la le. A ko waati waati i ka a fo Barrow, ali ŋa taa Basse, a ko a ye woto soto le, hani niŋ Barrow tisoota, parce que nkoolu be a fo la a ye ne how high. Niŋ a ko i jump, i be a fo la a ye ne how high. A maŋ daameŋ soto, a ɲanta a ɲaatiliŋ na wo le la. Bari Barrow te wo ke la. Because always, a be lafi la ka taa Basse, i si a je moolu si moo jamaa je a nooma. Bari n ko m bo a buka moo je wo to. Niŋ a fintita dindiŋolu le ka poroporo fonke, a ye mbuuroo fayi i ma, i ye a fuufuu. Wallahi tallahi, ɲoŋ mansa da janta, wo nte nene maŋ a je. Wallahi, ɲiŋ kotoo ɲiŋ te feŋ ti. Kotoo buroo. Dama maa loŋ suŋo faŋo, suŋo muŋ ne ye a miira suŋo a ka ke ɲaadii kotoo ke. Luŋ doo m bi naa suntewo la, niŋ n naata Gambia, m bi naa State House la, m bi naa suntewo la. Hani niŋ i maŋ soŋ, n na musoolu wolu si n daaɲin. Fatou Bah niŋ Sadio Mballow by force. Wolu bi naa wo to le, ŋa sii, ŋa siisewo soo busa. Fo n konoo ye faa tep, ŋa taa sii GRTS, ŋa i farafara. Yeah. Because Gambia, baadiŋ Gambiyankoolu, m be sunkaroo le kono, wo le ye a tinna m buka bo miseloolu fayi de, ali be ali hakkoo tu la n ɲe le de. N na programoolu buka diyaa baake. Bari Gambia. Moolu be bataariŋ. I maŋ booroolu ke noo lopitaan. I maŋ karambuŋ doo daatalaa noo. I maŋ feŋolu daatalaa noo. I maŋ security maintain noo. Bari ali si ka taa niŋ naa kari 6 kono doroŋ, dalasi miliyoŋ 200 aniŋ feŋ. Ŋa naa bo jaŋ, bo koleyaa kono je, president faŋo ye bo jaŋ a bi taa, a ye chartered aircraft taa, almost 28,000 dollars per hour. Chartered flight. Moo dantaŋ i niŋ i ye taa. Moo jamaa meŋ bee taata, wolu ye i joo per diemoolu la, aniŋ doolu ye kuluntiilaa le joo, masalan naamoo la. Baadiŋolu, ɲiŋ ne mu ali la Speaker of the National Assembly ti, Fabakary Tombong Jatta. Wo tuma a niŋ Barrow maŋ beŋ. Bari bii, a ye ɲiŋ meŋ fo, niŋ i ye a murundi a kaŋ, a si a fo i ye ko, haa, i ye a loŋ, wolu politikoo le mu. Barrow faŋo ko dii, niŋ i be a ɲini la, i ka meŋ fo, aniŋ niŋ i ye a soto, i ka meŋ fo. Ɲiŋ ne ye a tinna politicianoolu, moolu maŋ i respect. Haa, ka a fo niŋ i be a ɲini la, i ka meŋ fo, aniŋ niŋ i ye a soto, i ka meŋ ke, i maŋ kiliŋ. Ɲiŋ ne ye a tinna politicianoolu, moolu maŋ i respect. Haa. Bari, baadiŋ Gambiyankoolu, bankoo la constitution section 93, wo ye semboo dii dipitewolu le la puru ka Speaker tomboŋ aniŋ Deputy Speaker. Of course, moo bee ye a loŋ traditionally, janniŋ i naa partiyo meŋ majority soto, wolu dammaalu ka a fo ɲoo ye ne, niŋ n futata, ite ye a fo n lafita Bamba le la. Ŋa kaari, doo fanaŋ ye feŋ ke, a ko n lafita Demba le la as deputy speaker. So i be a je la ko president ye ɲiŋ moo luuloo meŋ tomboŋ, speaker ka bo wo le to, deputy speaker fanaŋ ka bo wo le to. So i te a tomboŋ noo la outside that. So anduŋ ŋa a moyi le ko doolu faŋolu ye Maimuna Ceesay Darboe tomboŋ aniŋ Dampha puru ka i ke speaker niŋ deputy speaker ti. Bari wolu withdraw ta le because i be withdraw la because i fanaŋ be tomboŋ moolu le kono, anduŋ biriŋ speaker kuwo be kacaa la, a kacaata i ɲaa la. Obviously, wolu te soŋ na wo la, moo bee ye wo loŋ de. Because a ka kacaa le before ali ye move. Ali ka d'accord le, ali ye soŋ ko kaari le be ke la speaker ti, kaari le be ke la deputy speaker ti, kaari ite le be a announce la, kaari ite le be soŋ na. Hani motionoo niŋ i be a pass la dipite buŋo to. Ruling government jamaa jamaa, ɲiŋ biriŋ Yaya Jammeh indemnity bill, biriŋ i be a dundi la, moo le wulita a ye a biloo ɲiŋ fenke, dipitewolu ye a approve. Doo ye a second, doo ye a debate, ye a approve. Biriŋ Yaya Jammeh la mansayaa banta, i lafita puru ka a extend, Fabakary ɲolu, moo le wulita a ye biloo ɲiŋ propose. Doo ye a second, then i ye a kacaa. A ka ke wo le ɲaama. Kaafiriyaa niŋ i pareeta a ke la, doo le ka paree, a ye temba doo batoo teyi. I ye sii dipitee buŋo to, i ye ɲoo fuu fenkoo la, i ye ɲoo kalama, i ye kalamaalu paasiŋ paasiŋ ɲoo ma. A ka ke wo le ɲaama. Bari constitution o maŋ president allow puru a ye speaker tomboŋ de. President buka speaker tomboŋ. Yoo, bari niŋ i ko President Barrow ye kaari le tomboŋ speaker la, a ka moolu jaahali. Kaari ko President Barrow ye fenke le tomboŋ deputy speaker la, a ka moolu jaahali. A buka i tomboŋ. Hani, ate buka i tomboŋ. Bari kuu kiliŋ be jee, i ye a loŋ nte Gambiyankoolu, n ka tula ɲiŋ fo la moolu ye ne, n ko i ko, n buka kallaa moo la. Ŋa kuma moyi wo ye n seewoo baake. Anduŋ a kumoo diyaata n tuloo ye. A ka munta n tuloo kono ko niŋ i ka ɲiŋ fenkendiŋo foroforo jee, fo balatiyo, yaa, moolu mennu ka tulu foroforo ke, n ka doolu je, moolu ka tuloo fo ka i laa. Yaa, nte buka wo ke noo, because a buka nte moɲo. Bari n ka moo doolu je, niŋ i ye fenkoo ɲiŋ foroforo ke i tuloo kono, fo ka lafita siinoo muluŋ na a fee. Yaa, i ka enjoy. So, ɲiŋ fanaŋ na wo ka ke nte bala wo le ɲaama, ko wo foroforo ka wo moolu baloolu foroforo ɲaameŋ. A ka i ke kontaŋ ɲaameŋ. Ɲiŋ doŋ fanaŋ na diyaamoo ka ke nte bala wo le ɲaama. So, n be Imam Touré, n be a la audio play la ali tuloo ye a moyi. A ye meŋ fo. Ko, Suso, ali na ɲiŋ kumakaŋo muta, ali ye a bee janjaŋ. I ye a loŋ niŋ fenke a too faŋo duŋ, fenke Faal, fenke Faal too duŋ. Essa Faal. N ko a ye ko i ye a samba, niŋ i ye a noo i ye a samba laakira de ɲiŋ, bari ali ɲe, ali a samba Jannatul Firdaus ɲoŋ niŋ. N ko, ali janjaŋ, ali janjaŋ. Ɲiŋ nte feŋ ti, feŋ na feŋ te ti. Ɲiŋ masiiba, ali ye maloo laa moolu kaŋ. Ali ye maloo buŋ laa moolu kaŋ. Fo laakira, maloo te bo noo la. Ba'suhum baynahum shadidun. Shadidun. Tahsabuhum jami'an wa qulubuhum shatta. Qulubuhum shatta. Niŋ i ye tara President Barrow bala, i si kal padi, i be a ɲimi la le, i be a domo la le. A be faniya, a be faniya. Kuu kiliŋ te soto la, atelu te kuu kiliŋ fo la. Mara atelu be muŋ ne faŋo saata la, ali la ɲimi to. Ali be muŋ saata la? Moolu ye fo Banjul, i ye fo KMC la, i ye fo West Coast la. Feŋ moo saabu niŋ a maŋ ke atelu ti. Luŋ wo luŋ, doolu be motoo kono. Doolu ye motoo soto, kabiriŋ wolu baa ye wuli, i maŋ motoo soto. I yelema woro wolu, i maŋ motoo soto. Moo kiliŋ mu, moto naani be wo bulu, doolu ye motoolu bondi i ye a dii i diŋolu la. Muŋ ne ye a tinna fartoo te ke la? Ali niŋ munnu ye a kurumba 2016, moolu munnu bee ye a ke jaŋ to. Kiliŋ te jaŋ to muŋ ye a loŋ ko moto, moo kutoolu dammaŋ naa. Ali ye ali daa duŋ ɲoŋ daa koto. Durumee niŋ ɲankumoo niŋ kansoloo niŋ patapaaree niŋ mbambindoo niŋ, a too kono sulafiŋolu. Bari i be janjaŋ. Sulafiŋolu niŋ mbambindoo niŋ patapaaree lemu i ti. Aniŋ taaheelu niŋ durumeelu. Ɲiŋ no, ali te faa la jumoo la Araboo doroŋ. Ɲiŋ ne mu Imam Touré ti, State House. A maŋ kumoolu baŋ de, ali i lamoyi. UDP faŋo nene maŋ kaŋ faa Barrow kamma. Mandinkoolu ko mansa nene maŋ jaŋ fo mansa noomalankoolu. UDP a moo te i kono muŋ ye Barrow koŋ. Bari niŋ i ye a je ɲiŋ konnanteeyaa bee be ke la, itelu muŋ be Barrow bala. I ye faniyaa baa kataŋo doroŋ. Aniŋ kumaŋ fo, kuma kanaŋ fo. Niŋ i be Barrow bala, i ye i faŋ mosomoso le. Niŋ i bota Barrow bala, i naata moolu kono, i ye i faŋ warandi, i ka a miira ko lam yalid. Sadakta. I ye a je n lafita ɲiŋ dulaa ne la. A ye ɲiŋ meŋ fo, wo le mu tooɲaa ti. Wallahi, n be sunkaroo le kono. Wallahi, ko wallahi koleyaata ɲaameŋ. Niŋ i be Barrow bala. Barrow faŋo ŋa a loŋ ne niŋ i ye koo dii, a ka a fo a faŋ ye ne ko bari ɲiŋ ne ye nte kanu hani n na musoolu ti. Bari niŋ ɲinnu jamfata Barrow la, ɲinnu ka kumakaŋolu mennu fo Barrow ye. I ye a loŋ nte, wo la, n nana ŋa a fo n na diyaamoo kono, n ko itolu le ye nte wali ko n ye ko Barrow mu tooloolu ti, ali naa ŋa a la kodoo domo. Billahi, wallahi, tallahi. A kuwo ye n dimi wolu, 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 a ye n kamfaa baake. Because nte ka a fo moolu ye ne Barrow mu n kotoo le ti. N ko n be a fo la a ye n kumata bari niŋ ŋa a fo n be ke la naafikoolu ti, nte buka wo ke. N maŋ a fo. Ŋa Ala tentu baake, n maŋ a fo. Because nte nene buka wo ke, nte nene buka lafi wo la faŋ. Hani kabiriŋ dindiŋ, hani musukundaa to niŋ i be moo kuma kumoo la, n ka taa i ma kumandi ŋa a fo i ye ko neene lamoyi, i be i la kumoo le fo kaŋ. So I never liked it kabiriŋ when I was young. So n menta wo le ɲaama, a nene maŋ diyaa n ye. Nte buka lafi saataroo la. Ite ne te a fo la ko Bamba Mass ko jaŋ teŋ ne, teŋ. Fo niŋ i be kacaa la de. I be a fo la, n be a fo la. Fo de. Bari ka a fo kana, ka a fo i hakkiloo tu kaari niŋ kaari to, a ko i teŋ ne, teŋ ne, teŋ ne. I never, nte nene maŋ a ke doo to. Duŋ m maŋ a miira n nene be a ke la. Bari ɲiŋ ne be keriŋ Gambia. Unfortunately, ɲiŋ ne be faariŋ Gambia tep, hani Ousainou Darboe bala be jee. Ali kana NPP dammaa kajafi wo la. A be faariŋ hani UDP, hani UDP a be faariŋ jee tep ko bisoo. Anduŋ wolu siifaalu le be nakiriŋ Ousainou la nuŋ, wolu le ka naa i ka a fo nte ye ko, n niŋ Ousainou Darboe kacaata, bari i si i hakkiloo tu a to, a ko teŋ niŋ teŋ niŋ teŋ niŋ teŋ. Anduŋ nte mu moo siifaa meŋ ti, itolu maŋ a loŋ, hani Ousainou faŋo maŋ a loŋ nte mu muŋ ne moo siifaa ti. Nte nene buka believe moo ye naa i ko n ye ko kaari ko teŋ ne, no. M be a moyi la, bari n te laa la a la. N te a fo la n faŋ tunka wo ɲaama. Tuure ka ɲiŋ meŋ fo, wo le mu tooɲaa ti. Gambia, UDP maŋ Barrow koŋ. I ka Adama Barrow je a niŋ a la ɲiŋ bee niŋ lumaa ko n sawunta naŋ n ka naa UDP la. Wolu be kuma siifaalu moyi la, i si a miira Gambia UDP nkoolu nene maŋ Barrow kajafi faŋ. UDP be wo le ɲaama. They always defend their own. UDP ka defend. Moo te duniyaa kono meŋ ka i la moolu defend na, biriŋ a bota kiilaa niŋ a la mantoolu la, kiilaa niŋ a la saayiboolu la, ka tambi UDP la. Ate maŋ soto. Niŋ i baramata i si ɲoo jaara, niŋ i ye saŋo soto i si ɲoo sankumboo, niŋ i ye kulliyoo soto i si ɲoo kidimandi. Niŋ i mammanta jaŋ, hani niŋ i domandiŋo le mu, i si NPP je i be kamfari, ɲiŋ ne ka NPP, ɲiŋ ne ka i jusoo fara. And that is the truth. NPP nkoolu, UDP nkoolu la kuwo ka i dimi le, a ka muru i fee le ko, a ka muru i fee le jahannaba dimbaa, jawoo dammaa nte, a ka muru i fee jahannaba dimbaa. And that is the truth. Nte ŋa moo doolu je, wolu maŋ ke seetaani moolu ti, bari UDP kamfaa ye a tinna i be naa kaafiriyaa la faŋ. Ŋa moo faŋo, ŋa audio faŋo moyi, a ko niŋ i taata jalaŋo to pour ka moo tiɲaa, a be ke noo la ɲaadii le. N ko mata, bari tooɲaa tooɲaa ɲiŋ be kamfaariŋ baake. Fo a jarata pour ka taa jalaŋo faŋo to. He, wo to ɲiŋ be kamfaariŋ ne, meŋ ke ɲiŋ na wo diminta. Nte maŋ kuu je meŋ be nte samba la jalaŋo to. Hani. Nte ŋa feŋ soto meŋ tambita jalaŋo baake faŋo. Niŋ i maŋ laa wo la, n na layinoo cross. N maŋ yamfa i ma, n pareeta pour ka i tiɲaa. I be a je la, anduŋ n te taa jalaŋo to. Nte ŋa feŋ soto meŋ semboo warata jalaŋo ti baake. A ye jalaŋo noo fuf. Feŋ wo feŋ be dankendeyaa le bulu. Nte toomaa, a loota jiyo kaŋ a salita. Wo nte jalaŋo ti. So feŋ wo feŋ be dankendeyaa le bulu. Hadamadiŋo fo sondomoo kono, i la sondomoo, i la kulub. Wo ye dankendeyaa ko ɲiŋ de nte laata ɲiŋ si ke noo le. N be naa fili la, n ka wo le fo Mansa Tallaa ye. Nte laata ko i si ɲiŋ noo le. A maŋ koleyaa i bulu faŋ. Ali lamoyi Tuure la. Ɲiŋ bankoo kaŋ moo kiliŋ ne te keeriŋ jaŋ muŋ ye a loŋ ko a ye Président Barrow koŋ. Bari niŋ i ye a je jawuyaa jamaa bi laa la a kaŋ, feŋ maŋ a saabu niŋ a maŋ ke ate la executive kono moolu ye a loŋ ko ali be a bala. Niŋ i ye moo wo moo je a be farantanku la, ali te moolu konteŋ na, ali teeri foloolu bee, ali ye i bee bula, ali ɲinata ali teeri foloo bee la. Ali fele, ali bulata maloo kono. I ye a loŋ ko Barrow de wo ye a kata le. Atelu le bulata maloo kono, ali ka kumakaŋolu munnu fo, kiliŋ te keeriŋ muŋ soto la. Banjul dammaa, minista wooro, wo le bota jee. Banjul, niŋ ŋa bo suwo la, n be a futa la. Président maŋ naa kaŋ wo to. KMC be waririŋ teŋ muŋ ɲaama? Barrow ye fonkoo muŋ loo, a too faŋo doo. A ye luwaasee muŋ taa Jokis Town, ɲiŋ biroo ɲiŋ. Wo siyaata dalasi miliyoŋ ti. Brikama fanaŋ be wo ɲaama. N ko nte maŋ a loŋ ɲiilu. Fo tooliyelu le mu i ti baŋ, fo bumbaŋolu le mu i ti baŋ, n maŋ a kalaŋo loŋ. Ɲiŋ kodobaa muŋ bee bota tuu. Barrow bi taa dulaa la to miŋ too la i be bula la noo. Janniŋ ali bi taa, ali Barrow nooma too la. Muŋ na ali te danna ali la dulaa to, ali ye jee daa? Ali maŋ ke noo kiliŋ. Atelu, billahi wallahi, malaayikoolu m be wolu le kii la atelu nooma. Waraŋ ŋa ali buŋ tabbat yada la. Ali mara buloolu niŋ ali bulubaa buloolu ka i bee lanjuuri. Kuu kiliŋ be jee. A be NPP. A ka Barrow support. 100%. I ye a je Dawuda la motoo bee be tampundiŋ Barrow la. Ali ka a je le, ŋa a miira ali ye a je le ɲiŋ campaign waatoolu kono. Wo le mu, wo tuma Essa Faal be fenkoo, i ko meŋ ka bula Essa Faal la kafoo noo fo i ye a video fenke. Wo le mu Touré. N niŋ a nana seyinda ɲoo la le. Yoo, bari i ye a je nte buka kamfaa maabo moo kamma, anduŋ i la boloo ŋa wo dii i la le. Surtout niŋ i taa le mu. A ye meŋ fo wo le mu tooɲaa ti. President Barrow ye kodoo meŋ bondi. Nte Barrow a ka kodoo bondi daameŋ nte maŋ a loŋ. Nte la juloo hani kabi moo joo de, n na juloo be laa la, duŋ n maŋ yamfa i ma. N lafita ne i ye n na juloo joo. N taroo le mu, nte wo tu noo le. Niŋ i maŋ a joo duniyaa, i be a joo la laakira le, because n taroo le mu wo ti. Bari i ka kodoo bondi daameŋ a ka nte jaahali le. President Barrow, n maŋ suula i la butuutoo ma, n taroo n ko i ye wo le dii n na. Bari i ka kodoo bondi daameŋ, a ka nte jaahali le. Because 40 million is not small money. Miliyoŋ 40. Wo nte kodi caahaŋ ti. Anduŋ, nte ŋa kibaari jamaa le soto. Kibaaroo siyaata. Yaa. Kibaaroo siyaata baake. Bari kuu kiliŋ janniŋ n be n na programoo kumfaa la, ŋa kibaaroo soto ko Janjanbureh, i la Methodist Lower Basic School, i la headmaster buka soŋ dindiŋolu ye sali karambuŋo kono. N ko, Minister of Education ɲanta wuli la wo kuwo la le. N be bankoo meŋ kaŋ jaŋ, Christian bankoo le. Angleterre, jaŋ. Jaŋ. Niŋ i mu misilimoo ti, i te presidentyaa la jaŋ. Jaŋ mu Christian bankoo le ti. Bari i ye ntolu la ɲantoo dii n na le. N ka n na diinoo taamandi n lafita a la ɲaameŋ. N maŋ toora kuwo hani domandiŋ soto jee. Woto, ntolu fanaŋ na bankoo kaŋ niŋ Christianolu be jee, i ɲanta n fanaŋ na moolu bula noo la le i ye i la diinoo taamandi, ɲoo saba kana a ke jee. Ali a fo Methodist headmaster ye ko, Gambia is an Islamic nation. Majority of Gambians are Muslims. A ye i bula i ye i la diinoo taamandi. A ye a stop ka kuntu moolu ɲaato puru i ye i la diinoolu taamandi. Ŋa a moyi le President Barrow ye Musa Amadou Niass appoint le as governor. Bari a be Lamin Sanneh bondi la le, nte ŋa wo loŋ ne. Lamin Sanneh, President Barrow maŋ a taa feŋ wo feŋ kamma puru ka West Coast dii a la, Lamin Sanneh be wo ke noo la ɲaadii? He is appointed on a difficult task. A te meŋ fulfill noo la, i ye a appoint wo dammaa la, a te a ke noo la. A te a ke noo la. Musa Amadou Niass meŋ i ye a appoint ka a ke governor ti. Musa Amadou Niass, i ye a ke governor ti, moo meŋ ye a loŋ ko ate la tundoo faŋo ye a reject le. Just this concluded parliamentary election, Foni Kansala ko i maŋ lafi Musa Amadou Niass la. Fo i ka fitaraŋo taa, i ka a nooto fita, ka a fita, ka a koora. I ko defante. I ye a bayi. I ko puru ka a ke governor ti. N be live programme le la. Je, i be diyaamu la le de. Kadim Rasul. Moolu bee le tuloo be i la de. Non, nte maŋ naa politique diyaamu, n naata i kontoŋ ne, Ramadan Mubarak, n naata fanaŋ, n baariŋ musoo, Kadi Sediba Pullo Fulo, n baariŋ Jaalankoo, n baariŋ musoo, i niŋ baara. Kadim fele, a be malamalariŋ, a ye haftaanoo duŋ, a ye foomoo soto, alhamdulillahi. N naata donc ka n baariŋ musoo tentu i la plateforme to, i be ɲaameŋ bii Kadim. N ŋa i korosi, n be ite korosi la ɲiŋ waati kono, niŋ i be diyaamoo la, alhamdulillahi, mashallah. Kudos to my sister, Kadi Sediba Pullo. Bari ite, n be SAS-olu kile kaŋ ne. Wo le si ka ko le bara, bara si ɲoo moyi. Bari n ko, i ko moo fele a ye n kumandi, a be n na programme bee fenke la n bulu ɲoo kono, my friend. Baadiŋ Gambiyankoolu, President Adama Barrow ka Musa Amadou Niass appoint as governor. After Foni Kansalankoolu ye a reject. President, wo mu hadaaɲiroo le ti, i ka Foni Kansalankoolu le hadaaɲi. Ɲaatonkoo buka wo ke. Komi ŋa Fatoumata taa fo, niŋ nte mu, Fatoumata n be a samba la foreign service le. Maybe a samba naŋ jaŋ. A samba UK jaŋ. I ye Suntu ke deputy ambassador ti, i ye Fatoumata ke consular ti. Ko ɲiŋ donnu ke ɲaameŋ. A ye tara jaŋ Angleterre, a niŋ a la dimbaayaa le tara jaŋ, a diŋolu ye better education soto. That could have been better. A ye foɲondiŋ, a ye diyaamoo talaa. Fatoumata is too young, dindiŋ mereŋ. Musa Amulu Ɲaasi fanaŋ, dindiŋo lemu. Bari komeŋ i ye a ke governor meŋ ti, puru a niŋ motoo ye taa farantankuu Fooɲi Kansala, ka a yitandi i la ko, haa, atolu maŋ lafi n na, bari n fele, president ye n ke, i ka i jawoo le siyandi. Wo le naŋ ko i ko President Barrow, nte nana te helal, m maŋ a loŋ Suruwaalu ka a fo ɲaadii, duma la helal. Dina la bàyyi nga yàqu, nga yàqu ba fata, fata, fata. Duma la dimbale. No, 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 because nte mu i la rival le ti. Yes, nte mu UDP le ti. Nte lafita le i ye boyi, because i ye ntolu le jamfaa. So m buka lafi i ka a ke ko. Bari sometimes m bala ka fee ne baadiŋyaa nenoo, because i dookuwo mu nte, sometimes n ka a fo ko bari m batu ŋa koto buro, m batu ŋa domandiŋ fo, m baa i saja si jee noo. That is wrong as a leader. Ite mu bankoo bee la president ti, niŋ a ye a tara tooɲaa, ite le gaɲeeta, i maŋ a suuɲaa. I ye a loŋ President Barrow, i faŋo le ka a yitandi moolu la ko tooɲaa, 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 nte maŋ kaɲee. I faŋo. Ntolu maŋ seedoo soto dulaa to de. Adama Barrow le mu ntolu seedoo ti, ntolu UDP nkoolu. Because Adama Barrow juubee baŋ, a niŋ a la ɲiŋ gaɲewo mu moo bee, a la moolu le be kamfaariŋ ka tambi moo bee la. Ali ŋa tooɲaa fo ɲoo ye, m bee Gambia muumee, President Barrow ka a ye 50 something percent le gaɲee. But yet NPP nkoolu le be kamfaariŋ ka tambi anybody la in this world. UDP nkoolu juubee baŋ, ntolu ka tara happyriŋ ɲaameŋ. M be sewooriŋ, m be kontaaniriŋ. I ye n je daa wo daa m be sewooriŋ. N na kuwo katu moolu dimiriŋ kabiriŋ ko niŋ be Iraq niŋ Iran woolu la. N doomaa, m be live Facebook le, moolu tuloo be i la le. Assalamu alaikum. Commander, m be i kontoŋ na, i niŋ i la lamoyirilaalu bee. Wa alayka salam wa rahmatullah. Baadiŋ maa le mu, Wali Junior. Wali, moo bee tuloo be. Commander, i lafita diyaamu la feŋ ne la doroŋ ka moolu kalamutandi, ntolu la diyaamoolu mu le doroŋ janniŋ a ka sii, komi ite ye a loŋ ɲaameŋ doroŋ. Go ahead, go ahead. Moo bee ye a kalamuta. Go ahead. Iye, komi like, m diyaamuta meŋ na, m be moolu kalamutandi kaŋ meŋ na, Fabakary Tombong Jatta, Sidi Njie, ŋa a loŋ kati i la criminal kuwolu te baŋ na. But thank God nak, Honorable Madi Sise, ate naata audio bondi la, a ye a kalamuta le, ka a fo ko i be biiloo taa ka a samba dipitee buŋo la ka a yitandi ko Yaya Jammeh ɲanta. Ɲiŋ maŋ ke feŋ ti miŋ ye a loŋ ko m be n dee la a fee. Na mostly na UDP nkoolu la ɲaato kuntiolu ɲanta ka ɲiŋ loŋ. Barrow ɲolu be meŋ kurtu, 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 kurtu la. Ɲiŋ Musa Amul Ɲaasi baŋ, Amna Ɲaasi baŋ. Meŋ be kurtu kurtu la, wo le mu doroŋ ɲiŋ Brikama election, Sirifo. Barrow ye a loŋ ne ko i luusita Banjul na le. Barrow ye a loŋ ko i luusita KMC la le. Bari i be meŋ bee kurtu kurtu kaŋ, wo le mu puru niŋ i ye Fooɲi soto doroŋ, i be a je la ko i si slaughter noo i ye duŋ Brikama. I ye election o meŋ ye a loŋ ko Sirifo Sonko ɲanta tara la meŋ to. I be a je la i la chairmanolu mennu be Brikama i ye i bayi. I si a je i si Sirifo Sonko la place o ɲiŋ so. Because moolu ɲanta ka ɲiŋ loŋ ko Sirifo Sonko la place o ɲiŋ, ate le mu Gambia niyo ti, Gambia la niyo bee be laariŋ jee le. So Barrow ɲolu la kundimiŋo bee mu jee le ti. Niŋ Barrow luusita Banjul, a luusita Brikama Area Council la, a luusita KMC la. A ka munta ate le president yaa doroŋ, a ka munta doroŋ, niŋ i ye moo wura, i ye a wura, kenseŋo be siiriŋ, niŋ a maŋ ke dorosoo le be a la. Bari Wali, Wali, i ye a loŋ, ali ka kulloo doolu waaɲaari, ali wolu tu jee. Puru ka a fo Yaya Jammeh la, Yaya Jammeh ɲanta naa la le. Ok, i ye a loŋ, Commander, yes. Commander, i ye a loŋ meŋ be jee, meŋ mu problème o ti. Yaya Jammeh le naa, wo le ɲanta, wo le be diyaa la Gambia bee. Bari meŋ mu problème, hakiloo te naa kuwo ɲiŋ kaŋ de. Ɲolu hakiloo be moo, i ye a loŋ Barrow la government is to mislead people. Komi meŋ be Fooɲinkoolu ɲolu ka i mislead. And ɲiŋ mislead ɲiŋ, Commander, ite ye meŋ fahaamu, nte ye meŋ fahaamu. Nte ye meŋ fahaamu, ite ye meŋ fahaamu, i kana wo je de. Moo mennu be ɲiŋ santo saateelu to teŋ, i ka meŋ dundi i tuloo kono, aniŋ i ka meŋ fo i ye, wo le ka kummaa nte bulu baake. Haa, bari Wali, niŋ i ko Yaya Jammeh ɲanta naa la, m batu ŋa i dahandi. Niŋ i ko Yaya Jammeh ɲanta naa la, m be meŋ fo la Fooɲinkoolu ye, wo le mu ɲiŋ ti ko. Niŋ Jammeh ɲanta naa la, a ye naa janniŋ area council karte fayoo. Niŋ i maŋ a ke wo janniŋ wo teema, i si a loŋ ko i ka huuliyaa le fo. Yeah, but the problem is, i ye a loŋ right now, i la problème ko moo bee, nte lafita moo bee ye meŋ loŋ, wo le mu ko ɲolu be meŋ bee kurtu kurtu la, wo le mu Brikama Area Council Sonko ɲiŋ doroŋ, ka kuu duŋ moolu buloo kono meŋ te tooɲaa ti, a te ke noo la. I bo le kooto doroŋ. Yoo, bari i be ntolu fanaŋ tara la jaŋ ne, Wali. Ɲuŋ fo ɲuŋ le diyaamoo loŋ ntolu. All is good. So, meŋ be wo kaŋ, wo ko lafita meŋ fo la doroŋ, comme niŋ ŋa programme, ŋa call ke Sew Sedi la programme to le kunuŋ ko. N be meŋ fo kaŋ UDP nkoolu, aniŋ na UDP nkoo, melu ka UDP follow. Ali ɲanta ka ali hakkiloo tu baake. Kuu kiliŋ ne be jee, moolu ɲanta ka wo loŋ. Moo ye a loŋ ko a maŋ ke Mandinka diŋo ti, a ka UDP faasaa. Kunuŋ ko ŋa call ke Sew Sedi la programme to, janniŋ Dabo la audio ɲiŋ faŋo be naa la. N fele wo le kono bii, ŋa Ablaye Ba la kuwo le fo jee. Modou Lamin Ba, Ablaye Ba. Niŋ i ye a juubee ŋa a ke n na profile to le de. Because nte ka tara focus kaŋ melu kaŋ, melu ye a loŋ ko i maŋ ke UDP Mandinka diŋo ti, mostly i be UDP. Wolu la kuwo ka ke nte bulu problème le ti miŋ ye a loŋ ko n ka n na focus londi i kaŋ baake le, because mu problème ti. N ka n na focus londi i kaŋ, n ka i la kuwo fo meŋ kaŋ, n fele wo le kono bii. Pa Nderry la ɲiŋ audio, niŋ i ye a lamoyi baake. Niŋ i ye Dabo la diyaamoolu loŋ, biriŋ moo ye a daamuta dulaa fo a banta daameŋ. Misaaloolu taa le, Talib Bensouda la le. So a be ɲiŋ Momodou Lamin Ba fanaŋ batu kaŋ ne, miŋ ye a loŋ ko a be bo la Banjul, niŋ wo fanaŋ naata. A be yaamaroo meŋ dii la, ka a fo ko ali ɲanta ka misaaloolu taa meŋ na, wo le mu Malik ɲolu, i moo kummayandi, i moo feŋke. So a bee mu meŋ ti doroŋ, wo le mu moolu la ko UDP maŋ Rohey Malick ɲolu, Rohey Malick Lowe kummayandi, Modou Lamin Ba miŋ ye a loŋ ko ate le gaɲeta. Anduŋ a ye history le break. A ye history le ke Banjul nak, to be honest with you. A ye meŋ ke UDP la candidate o nama na win Banjul. So n lafita meŋ loŋ na wo le mu, UDP nkoo wo UDP nka ka i lamoyi, ali si ɲiŋ bula ali la hakkiloo kono ko ali ye moolu faasaa, melu maŋ ke Mandinka diŋolu ti, i be UDP. It's very, very important in terms of politics. Politikoo mu ɲoo maakoyoo le ti, aniŋ ɲoo ka ɲoo so hakkiloo la. Ɲiŋ n be système meŋ kono Gambia, comme n be système meŋ kono Gambia, pour moolu bee ye a loŋ ko tribal system politique m be wo le kono. So i fanaŋ ɲanta ke muŋ ne ke, i ɲanta taa la moolu le kaŋ melu maŋ ke ite ti. N doo, m batu ŋa i maakoyi jee le domandiŋ. I ye a loŋ i ka Pa Nderry je, niŋ i ye a je nte buka lafi ka a la kumoo fo. Yeah. Pa Nderry niŋ Modou Lamin Kanaji ɲolu bee le mu siifaa kiliŋo ti. Yeah. I ye a je Pa Nderry maŋ ke journalist ti. Yeah. A lokita doroŋ a be Star FM, a ye microphone o soto, a ka a use. Yeah. But a ye journalism karaŋ mintoo le? Nowhere. No, m maŋ a je ko. Exactly. So wolu, i si a fo doroŋ ko, a ka munta le doroŋ ko, niŋ i ye kurti jaŋo duŋ saajiyo la, i ka a ite doŋ ɲobori luwo kono. A be doŋ muŋ doŋ siifaa le ke la, fo a be siŋ naani doŋ le ke la, fo a be siŋ fula doŋ le ke la. You don't know. Yeah. So Pa Nderry ɲolu, nte faŋo, I was not happy pour Mr. Dabo ye Pa Nderry jaabi faŋ. Because Pa Nderry is so proche, proche. Pa Nderry maŋ kuluu, a maŋ respect soto. Pa Nderry maŋ moo le respect. Pa Nderry maŋ a baamaa faŋo le respect sax, moo koteŋ. Let me just be very blunt. Nte maŋ lafi le ka diyaamu. No, i lamoyi na doroŋ. No, i lamoyi na doroŋ. No, n maŋ lafi le ka diyaamu a kuwo la doroŋ. Because Pa Nderry, ŋa a la family bee loŋ, ŋa a baa loŋ ne, ŋa a faa loŋ. Yoo, bari Pa Nderry ye meŋ ke a baamaa la, a te wo ke la Dabo la. Yeah, comme like, nte si a fo noo, comme, commando, maybe no, wo be ke la personal le ti doroŋ. Comme, of course, bari m be meŋ na, niŋ moo taata fo a lafita wandi alifaalu dooyaa la, you have to be personal with such a person. Wo moo fo i ye personal a kuwo la, because hadamadiŋo, i be suwo kono ɲaameŋ, niŋ i ko i be ke la saat banta wo ɲaama, i fulaŋo, wo le ka i keeɲaa fo i ye. Because niŋ, commando, n lafita i ɲininkaa la muŋ na jee diyaamoo ɲiŋ kono. Ite muŋ na, Pa Nderry la ɲiŋ ɲininkaaroo la keeɲaa, m maŋ a fo i ye a lamoyi baake. Motive le be jee. Because it's all about that. Ka Rohey Malick Lowe discredit, ka a yitandi a la ko ite ɲanta bo la UDP le, because UDP la leader maŋ ite muta feŋ ti, a ye Talib le tambindi la, that's all. Wo dammaa le. Yeah, okay, okay. I maŋ a je nte fanaŋ ŋa a landi, niŋ ite ye a landi wo ɲaa, nte fanaŋ naata a landi jee, wo le mu ko, ɲinnu mu Mandinkoolu le ti, Adama Barrow ka meŋ fo ɲinnu la kuwo to wo le be jee. Wo nte ŋa a landi wo ɲaama le, wo le be keriŋ. Niŋ i maŋ ke Mandinkoo ti doroŋ, i buka i la kuu sika. This is how it is. N ko, you understand? But this is what they say. I dammaa le faŋolu ka wo le fo ɲoo ye. Yeah. I ye a loŋ Gambia, n ko n ka ɲaakaasi meŋ na, nte niŋ moolu fatata meŋ na. N ko n ka ɲaakaasi meŋ na. Wo le faŋo ɲanta ke la topic ti, ɲanta meŋ discuss la, that's tribalism. Yeah, that's wo le faŋ faŋ. I ka moo wo moo je a ka a faŋ borindi a ma doroŋ, wo le faŋo tribalist. Yeah, because tribalism, ntolu maŋ a loŋ nuŋ. Muŋ ne ye a naati, muŋ ne ye a dundi Gambia, ɲanta the root of tribalism le ɲini la ŋa a kuntu. Niŋ ŋa suloo ɲiŋ kuntu doroŋ, yiroo te faliŋ na. Bari n ka muŋ ne ke, niŋ a jamboo falinta doroŋ, ŋa jamboo ɲiŋ lepesi, ŋa a fenke ŋa n deyi. A ye wuli naŋ koteke, ŋa a jamboo parakasi ŋa n deyi. A ye wuli naŋ, it will never die. It will always be there. Because obviously a be moo doolu sondomoo kono, a be pempendiŋ jee le. Abdoulie, Bai Abdoulie, fo Pa Abdoulie Jobe le mu baŋ. Wolu doolu, wolu, a be pempendiŋ, wolu le ka a fo ntolu mu village idiots le ti. Ntolu wuluuta village le to, sareetoolu kaŋ. I miira doroŋ moo meŋ ka siya ka wo siifaa miira ite ye, ko ite maŋ kuniŋ, ite wuluuta sareetoolu le kaŋ, ite wuluuta fonkoolu le kono, ite wuluuta mintoo le? Because i ko i ka tiitari daameŋ na, i ka tiitari daameŋ na, nte ye a le fisayaata wo to ti. Nte bota daameŋ. At least nte wuluuta banku buŋo le kono. Bari ite wuluuta kirindiŋ buŋo le kono. Banku buŋo niŋ kirindiŋ buŋo, jumaa le bambanta? Wo le mu de, banku buŋo le bambanta. I ye a loŋ, wo le n ko i ko hakilintaŋo le niŋ moo ka ɲoo saba la. Nte ɲiŋ tribalism kuwo, niŋ n ŋa a moyi a ka n dimi le. Because ntolu maŋ tribalism loŋ nuŋ. Ok, niŋ i naata ɲiŋ fanaŋ na, commander, feŋ ne bi jee meŋ ye a loŋ ko député buŋo kono, ŋa a loŋ ɲinaŋ, niŋ député wo député ka taa député buŋo la doroŋ, i ye i paree, hani a tara i niŋ haftaanoo maŋ taa, because ŋa a loŋ ko kurufeɲolu be fayi la le, wo koyita nte faŋo la le. Ɲaadi? So, meŋ bi jee, wo koyita nte la le. So, meŋ bi jee doroŋ wo le mu, at the moment, députélu ɲanta taa la le, niŋ i be taa la jee n bee ye a loŋ ne, meŋ be ke la. So, but at the moment, ntolu UDP nkoolu, ɲaŋ na moolu bee ɲanta focus la meŋ na bii, wo le mu by-election o meŋ ka naa. Commander, ɲiŋ na, niŋ i ye a koroosi, election o biriŋ a banta, ŋa a loŋ ko niitooroo jamaa le sotota. Bari biriŋ UDP ye ɲiŋ 15 député meŋ win, n bee ye a loŋ ko Adama Barrow ye meŋ soto, a ye almost, a ye 18 député le soto. Meŋ ye a loŋ ko niŋ i ye Amadou Ba la 18 o ɲiŋ, niŋ i ye Amadou Ba la four ɲiŋ kafu a la, a be ke la 22 député. 22 député ɲiŋ kono, independent o seven ne mu, seven independent o ɲiŋ, a koyita n na le kat, ŋa a verify le, ŋa a confirm le mu saba mu a taa le ti. Wo independent olu kono. Wo saboo ɲiŋ meŋ ŋa a loŋ ko a be kafu la 22 ma, a be ke la 25. 25, 20, almost, 4 plus 22 is going to be like 26 MP le be Adama Barrow bulu. 100%, 26 MP le mu Adama Barrow taa ti. So niŋ i naata UDP la side, mennu ye a loŋ ko niŋ i naata national interest, national issues, mennu be UDP support la, wo le be ke la 15 député plus one independent, a be ke la 16 ne be UDP bulu. Currently, niŋ i naata Lamin Tamba ɲolu kafu a la, i la group o ɲiŋ meŋ ye a loŋ ko i ke North Alliance la député le, a be ke la almost 6 plus 5, a be ke la 21 député. Wo 21 o kono koteke, niŋ i naata PDOIS fanaŋ na fuloo kafu a la, a be ke la 23 député. 23 député ɲiŋ fanaŋ, niŋ i naata wo taa koteke, i ye independent o la four ɲiŋ kafu a la, a be ke la 27 MPs. Wo 27 MP o ɲiŋ, niŋ n taata head to head, Adama Barrow te feŋ approve la, wo ate feŋ, a feŋ te accept la a la kuwo to, meŋ ye a loŋ ko a be a favour la. So wo le be kuŋo jiiti kaŋ at the moment, wo le be keriŋ. So n na diyaamoo be daŋ na jee le doroŋ, n lafita ka wo le ɲitandi doroŋ. Wali, a baraka baake. Baraka baake. I moo kende, i moo kende, i moo kende. A baraka, baadiŋolu, wo le mu Wali Junior ti, dindiŋ fondinkewo le mu, ali duwaa a ye siimaayaa la. N fanaŋ be a dati teŋ ne. Wo tuma n fanaŋ be dooyaariŋ politikoo kono niŋ n na keebaalu diyaamuta, faa keebaa Koli Ɲolo, Ala maa neema niŋ kafari ke la a ye. N na mentoolu le mu, ka taa Singulu Ɲaasi ɲolu, ka taa n kotoo Alhaji Yusufa Caam ɲolu. Ntolu fanaŋ ka feefee wolu le nooma nuŋ, wo tuma n be dooyaariŋ ntolu niŋ Solo Sande ɲolu, aniŋ n kotomaa Lammaro ɲolu, Solo ɲolu, Lammaro ɲolu, wolu bee siyaata nte fanaŋ ti le. Nte fanaŋ be wolu le nooma nuŋ. Komi ɲiŋ dindiŋolu fanaŋ be nte fanaŋ nooma ɲaameŋ. Wo le ye a tinna n niyo ka kuyaa baake le niŋ ɲiŋ waatoo siita, sako niŋ n dunta April kono, Solo la kuwo ka n baloo fenke baake. Hani Fatoumata Jawara, wo le ye a tinna n buka a kajafi. Tooɲaa tooɲaa nte mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko politikoo maŋ futa nte ye wo level o to foloo. Bari niŋ moo maŋ a ke kuu, n ka a fo a ye ne maŋ a ke kuu. Niŋ n be diyaa la, n ye diyaa, niŋ n be kuyaa la, n ye kuyaa. Bari nte ŋa moolu le je mennu ye a loŋ ko they are so political opportunists that itolu buka feŋ wo feŋ je niŋ a maŋ ke i faŋo kuŋo dammaa ti. Yoo, ŋa a loŋ ne ko manoeuvre-olu be keriŋ ne, Fabakary fanaŋ be loo la le ka a yitandi Foɲinkoolu la ko i ye a je nte la ɲiŋ palaasoo, n ka ɲiŋ meŋ bee fenke teŋ, n ka a ke Jammeh la kuwo le kamma. Of course, i be feeroo kata la puru Jammeh ye naa. Bari Jammeh ye naa. Jammeh, a ye naa. Haa, ŋa former député doo moyi, a ko, kooroo niŋ a be niŋ i la kayiroo teema, a ye feteŋ. N ko a ye i la ɲiŋ kumoo le mu tooɲaa ti. Kooroo niŋ a be niŋ i la kayiroo teema, wo kooroo ɲanta boyi la saayiŋ saayiŋ ne faŋo la. Nte niŋ moo buka ɲoo saba wo la. Yaya ɲanta naa la le. A ye niŋ Yaya Jammeh naata, Diyaamoo be beteyaa la baake. A be diyaa la. A be diyaa baa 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 la faŋ. Haa. I ye a loŋ Gambia, neeneeri kuwo nte buka lafi ŋa duŋ wo kono. Yoo, anduŋ ŋa a loŋ duŋ fanaŋ wo le be keeriŋ. Haa, ŋa a loŋ duŋ wo le be keeriŋ. Bari Alamaa Ala ye n deemaa kiilaa horomoo to, n naata le doroŋ puru ka ali faama bondi domandiŋ, bari n ka faama kacaalu la. N ka lafi waati niŋ waati fanaŋ n ka naa n niŋ moolu ka domandiŋ fo, bari n buka time-o soto noo. So n lafita nuŋ puru ka ali tentu ka ali jayi. Allo, salaamu aleykum. Wa aleykum salaam. Wa aleykum. I am on a program. Can I call you back? Hey, n ko nte maŋ a loŋ fo ɲiŋ be kendeyaariŋ baake baake. N ko, ali te a fo la malaŋolu ye fata ma, fo malam le ma, malam, malam. Malam, ɲiŋ malam fonkoolu wolu le ka n kumandi teŋ de. Malamoolu ye a miira i be kendeyaariŋ baake baŋ? Fo malamoolu maŋ a loŋ ko nte bota Baro Kunda le, moo buka ntolu fee de. Ok. Bari n lafita puru ka wo le sembentuyaa, ka a yitandi ali la ko, bankoo m bee le denta a la, anduŋ m bee le fanaŋ si bankoo ɲiŋ samba noo, niŋ m pareeta waati wo waati. Gambia de, ali n kana Gambia tu jee. Haa. Niŋ ŋa lamoyi noo ɲoo la, m bi taa noo le, anduŋ bankoo ɲiŋ fanaŋ be taa kuu la, a fanaŋ be diyaa la fanaŋ. Ala Maarii, Alamaa Mansa Tallaa ye m bee deemaa kiilaa horomoo to. Anduŋ n ɲanta kuu jamaa le kacaa la. Bari m be daŋ na jaŋ ne. Haa, niŋ i ye a je n ko m be daŋ na jaŋ ne, ɲiŋ donnu m be wolu kacaa la ɲaato domandiŋ programme doo koteŋ, n si naa naŋ ŋa naa wolu kacaa. Ali baadimmaa le mu Bamba Serigne Mass Kadimu Rasul. Salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Allah.